o le tala ina fa o pinga lave pa ia mama malua Samoa awa wata oto atu vete. Wata oto foi o se va ua mai o na pailango. Whaingata oto pa ia ainga, pa ia lava ua mai o na tu ulaupua ma tu umatamanga. Le ala foi le whaingata i se tasi o na ua ufa ai ui vilasi. Awa ewi ina loloto le moana ai ua ilonga toa manu. E sa o foi le vau maoa, a ua ingoa atua si vio o. Whapena le tātou pokalame a wā e uru filia, uru sā oha. O le nei whai wa tātou tu. Mā futa i le asa sā e tolu o no novema asolus e furu tasi lua whelua tasi, tālo lava. Mot sā movi ingo le atua mana o nanga masani. Tu sa watu pitu huioli sini au se tālia. Vālua male kou whāmo i wawhātesi male tolu. Valu te si male o. Lea wa unanga o lo tō ina so tātou tōwhio Samoa. Fitu aso le vai aso lua se fulu whai tū la. E te mai moa mai i tala o mea o tupu le a tupu tau tupu mai Samoa. A o vi ingo le atua soifua i pena langina i tele o au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se tālia. E whatalo whatua i au na tōwhia le atua i so se whatatapua ai. La ua fionga pātele mākusi, Islamen, pātele pa io le itu ai ngā sā umalava, ai meisene māwalungo le ekalesia katoliko. Ia whatalo whafoi le fionga i le tamaitai. Taposa, ia akenese, mai Italia, Roma, Roma, ia. Mālo lava foi le asia si mai na iautua a. Ia le fionga foi le whaatonu o nei por kalame. Ia fionga le whaatono nei fo i pokalame ia fionga i le alo sina ia futialo lu tena whaleono ia me se fo i se utina i le fionga le whalitua ia whaamusu whaleono ia malo lava fo i le soifua manuia i lau fionga sista lau fionga i le seo le ekalesia me totisi lau sunga le tau simtanga luenga Liverpoolu Reverend Fangu to malatai ma le president o le auso. Felfani ya kasa lautele. Sunga itau simtanga luenga mafaletua. Maisene mawalungo le ekalesia me tutisi. Fatalo faito ino le ekalesia e kasa maolato faletua. Sunga ifafia ngainga mafaletua. Ai maisene mawalungo le ekalesia e kasa. Malo so ifua manuia i au ona mafaletua o le Kalesia AOG le itu palangi ma le itu Samoa ma le mawalungo le Kalesia AOG. Fatalo fatu lau susunga pasta visita fale vai a mosa ma le fale tua ia vai. Fatalo fale Kalesia sofitu le itu palangi ma le itu Samoa. Kalesia o le au pa ia waso e ngatai mo le maua Iova Emanuelu Kalesia so fatasi. O ha uma kalesia o ala tuai le tapua inga Samoa i le atua wa le maua suafa i nei taimi le anganga whaaloalo mātou te whaamalo ma whaatalo whātu ia te oto uma. Whaatalo wharisau whainga ta mama tina malolo manu malo Reverend Tavita Roma malifalitua ia tailua Roma. Reverend Sava Iloto malifalitua ia Paris Iloto. Pastor Pali ina mulau ulu sama oso. Pe vitautua maua se aso whaumui longo tae au muripola whale o manu sawa inaya wha malo lava le soifua manuia mo o tau uma. Whaatalo whai leo sina o se o tātou atunuu malo le tapuai malo fo ile ono sa il soifua matua o loo iai o tau. Whaatalo whai e o loo mawhatia pea i ngase o le tino tau mea pea i le whalaefu ma le apulpulsia o tau whanga. Talo pea i le atua ma le whaatau anau, whaafo i mai le malosi a te o tau. A vea fo i musika o nei a la leo si whaafifia loto, ve se ai nisiti ngā o le tino o lo tau fia ngai ai. Whaatalo whai se o tātou atunu upele o Samoa, o lo iai a inga uo mai e masani, la ua fionga i lea mamalu so tātou malo, la ua fionga tui mai le li whano va le toa so a lau vile lua ma lo masiofo. Whaatalo whalipa i o ainga ma o lātou tama o tama fo i ma ainga. Leu so ngā pule mtu mua i tu au ma lātou ainga i le tai ma le va au whamuti. Tapua inga se tātou motu mai sae i asua ma le vai whanua.
Fufo ma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niuna sai lua. Le a fio wha atui to fale ula la au nā mtasi. Ma upu ia te oele mo te saa. O oe mal tū la fono i la wafionga le o ta suatele tū fele. Ia whapea fo ile sunga ia sua vivien. Whaatalo whaatu le nganga whaalo alo o fionga loia. Le fionga ile ali ipule o ko whamo ma lo so i fua manuia atanoa. Whaatalo whale vaenga whaukwhai ali tautua Samoa. I la wafionga le professor Dr. Afualo luanga lau Sailele Wood. Ia e meise o tupu mai e o le atunu o. Lau mai moa mai lunga o penga te whailangi. Whaatai fo ile fie e vea nei po kalame e maua ta wha solo. Manuia fo ile au mauai nā atunu ono sa ili ngā manuia mo a inga. So i fua manuia la wafionga ngā su tau la sisia osi. Si ulangi maloma isa ako. Sau wha inga kenso. Lau whetalainga whale ono Filipo male tausi a Perenise. Fionga i leo soli. Lau sisunga ta Tuilaepa whai ai mal faltua ia maunga mū. Ma lo la val tapua ai ma lo fo ile ono sai. Ia whatalo fo ile fionga al whaatonu. Ia futialo lu tēna whale ono. Mes fo ile tapua ingane. Falitua ia ana rosa whaamuto whale ono. Whatalo whaila fionga al president o le ekalesia katoliko Samoa i St. Mary's. Whaalaba au Paulo Penese male no whaalo. Ia mai se nei tina mātua ia tui masewe a pulu wa aisola tala i tole a foa. Ta māmatua ia mana ia ena whale whawhale ono. Mis foila fionga ia fui maono a leti wha mausili male whale tua. A whamasanga lau whiri ta whinga sau wau male whale tua ia ola i tai. Se mi masera nāntūn. Lino le a lino male whale tua ia epi. Tau pa usa o leonga tamotu male whale tua. Mai tō vi Filemoni, ma lo lava le ona sai. Ma Filipio ma le tausi ia pua. Sunga ia Felisa se ni o tau tolo. Fionga ia lau fili a rona whai ngafa ma lo lava le soifua manuia. Whatalo whatua lo fipopa o lepa ma le whale tua ia Viena. Ma lo soifua manuia i lau whetalenga se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Sinta. Pela sio ili whaaso tau loa ma le whaaso tau ma le whaletua ia matau mei. Sai pele kome, sai pele ma le whaletua. Alesio mulipola alo. Ya alesio mulipola. Alo isi kori leota. Whaaseu kava. Whaaseu ma le whaletua. Ma lo lava le soifua manuia mo oto uma. Le whangalo ina tapua inga le ekalesia katoliko Samoa i Roti Hill. Lau whetala inga le whalefitu. Ya Leo voli tufunga male tausi ia nātia ia whaatai tele fo i mole tau maftanga tai fo i leo. Fionga kukaikanga mole matau maftanga mātango fie. Le whetaleinga ia liuliunga tāltou whāltau langi ropeti Stuart tole a foa male tausi ia no minga male no foalo. Whetalainga ia ono fia mana ia nā uma ma le fionga ia sula daisi ma le nofo alo. Le aula vikali ma le tausi ia lua wha ia ma lo lava le soifua manuia. Le whangalo ina le tapua inga a le fionga ia tanu ma pepe sopo ta fia maali i tonga tuki tapua i mao mai lava i melpone ia whatalo whatu le angang whalo alo i laua fionga. Ai mei se fo i o tupu mai e o Samoa uma o e o lo fia nei por kalame ma tusi mai wale ma ua tau suapa nei taimi ai ile nganga whaaloalo ma tau te whatalo whatuai mo o tau uma ma lo lava le soifua manuia ma lo le ono sai ma lo fo ile fo lauilangi ma o lea ua luas fulu ma tasi minute wa te aile i tūlae 5 i sini a le tūlae 4 i sini au se tālia. Ia tatou po kalame masani ma le tatou ofenga luenga masani tatou insinia numa tasi ia mai ko tole a foa ia whapea fo ile fionga le tapa au whaasina ia tole a foa lua moa tole a foa le lua mai fasto o taima vai puna maro unei tangata ia ayo ainu ilinga noa li tia savai inaya mai sala i lua savai i sa pali i savai i solo lufi fale a puna ma moa ia le nei fo i tū lao le
O le aso ia ai le i abati se pese tātou te whewhiloa ia o te tonu, pese lea o le a tātu, whawhiloa ia tua i fo i li pāua nunga o le tātou a inga le nei fo i tū la o le fiafi, la te i lātou umalawa o e o loo mai moa mai, tapua i mai, whaafonga mai, ia o le pese lea mo o tau, le liu mai o le wha amataina o le tātou porkala meile nei fo i tū la o le fiafi.
was fulma le fitu minute ua te ai nei le Tuilaepa sini au se tālia. Le Viiga o le ATUA soifua na langiina le au faipese e whakasa mai funga lei pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. Ia e whatalo whātu le anganga whaaloalo i le nei tūlao le awhiawhi la wa fionga le tapa au whaasina to le afoa. Ia lo fionga fo i le tuia ana ave au malanga a o le tama whaasausaua le tū mālo. Ia po le whaululunga o le ainga mālosi. Fo i lau whitala inga la ulo le tau lau niu. Po le fo ina tuina atu ia iao le tonu mai pea. Ia lau whitala inga fo i tupa e loa. Po ia tai fo ia a o le president o le ekalesia katoliko Samoa i ruti hio. Ma lo lava le soifua maua nei. Tu la le fiafito le afoa. Ma na ia le Viiga o le ATUA le sa whanua. E lo ta mai ua whaafetai. Ua whai ia matama whai. Ia o lea fo e tau te tama whai i le tātou tama i le lang. E arke le fo e o whaamasinonga e pisi e ia muli nuu o le pule a tama whai mana masuri mo. Ma no soifua manuia tele a fo. Matoria lewa e tala noa pa enu utulanga le a. O le asu sa nei a. O le asu sa o Yesu le tupu. Talia fo i lawa lata mai fo i teimi o le Christmas. Langa lewa ta ua mea lea o le tama whai. Ia te whatalo whatuai fo i lawa whionga i le tausala le Maota Samoa Viiga. Le tua i lau sunga en u. E te whatalo whatu fo le pa ia lasi o le tātou. Le matou maftanga foi, le matou faito whānunga o le YouTube, ia lewa mai foi na le matou maftanga, le ngata le aso na nafi, whapewhana foi na awai mai le aso nei, la karona, aswal whalaba au, whapewhosieni se loti ese, ia manusina Pert Joseph, mai Amerika, ia matou masenga la, ia e whina le tele ana mai umai le astonai, ia mesia le so sa, whiwhanongolongo ia papastui, ia o Pelesi uma o la moe, ia miti Edwes, Tina Tayana, ia ua misi ia tamaita ia Juliana, tu vai fale, ia ono ua, se uma fo fau pea, a tonu e tu i tonu se teimi, ia ono ua savadi e se marelenga, ma whaina le vāo tātou meisi o tātou usua whaipokalame, ia ranga maurunga lava la pe ona whatalo whatu e lau whionga, a lau sunga e nuu, a tūlanga le wa saunoa, ia o toi mantua foi mo lino o i tūlanga foi o meni o whamsinonga, ia pese lea, e lo tā mai a ua whaafetai, a e sari tāri whamai o tātou o tamawhai, ia o lea sala nei, pe o lea sala o Yesu le tupu, o lea sala nei tu sa o lea tua o lea tupu ia, ua ofu mamaru, ofu mai le mamaru i lea tua, ia lea la tātou oro pena saunoa, mani e mena saunoa, o tūlanga ia o whamsinonga muri no, o le tau whapeo tātou o tamawhai, mato lea foi o tātou o tangata nu ese, o iutaia po o tangata ia o le nu o le tua, a tātou tangata nu ese, ia lea la o tanu mai ia le taimi le ana fio mai Yesu, ia lea o tani ai tātou, whamaro si mai paulo ma, a mai ro lea o finale o lea au whaangia tu spaia, o tātou la ia o tātou o tamawhai, a ero le whamsinonga muri no, pe te ari whamsinonga, e te leo tangata wha mai se isu e suri, waire se suri moni. Se suri wai, ele suri moni ia tangata lea, ia waila o ere sao whina leo whatu langanga, fo i whamsinonga, whina leo le fuanga lau langi, la tu le wha mai, e tamawhai e ria, ele se suri moni, mata lia lea toru toi nā suri, o le suri moni, o le suri tamawhai, ia ma le suri tautua, o le ala le pule le tautua, e au suri tamawhai, ma le suri moni, le la whaifi naunga ia e le te tausau noa mai e ina mafua mai le peselia, ia le o whai atu ati oi, o le asane o le asare tupu, le suri tupu, o le ala te ata mo mawhawhau pai, o le suri a whina le tamawhai, le i tātou, le tau mai nei le a whina le peselia, o taria tātou o suri tamawhai. Nea lai whai mais tangata, nā bata pisi whare te inga, e leo tātou tangata Israel, o tātou tangata Iutaia. Nea ai, tātou tangata tamawhai,
Ia lea lau tātou sau ne Yesu tupu le au tu le Sunday. Na lau sau lo Yesu, lea lau tātou anga vaa ilo, leo tātou o tātou tamawhai o tātou mo i o suli o le atua langi ma. Suli mo i le langi ma lau langi. Lea na ai anu le muni nu, e fiwa le tangata whamai o le suli moni mātou, al suli tamawhai o, e ai atu tusa le. E pete suli tamawhai, pete suli moni. Ai atu tusa le suli tamawhai, ma le suli moni. A tātou waro la le tuspa ia. E ai atu tusa ai o taia po Israel. Ma tātou ne o tangata nu ese. Ma ne whatu na nganga. E rea vea le mea whapeo tātou o tamawhai. O la le wai tātou le whanau o le tua. Le la whamai o Iova, ua tupu ia, ua ofu mai i le mamatu. Nau ngela, te mina ne tupu siri, e tangata. O se tupu. Te siri wha oi, i lautua oi, o se tupu. Ma tolia lewa mantari Yesu i o le tupu. Ia lela tupu siri atu ainu. O se tupu. O lau kari i, sa o lea. Pero tūlanga na, ia me siri fo oe po o se tupu. Pete tamawhai, pete le tamawhai, ua taurau ngawhai le atua tupu. Ua taurau ngawhai a Yesu tupu. E whawhenga kaurau ngawhai le atua tupu. E ala le papakisonga. A le papakiso inga oe. Ia e le vai mana nganga. Ia e te le kaurau ngawhai kupu. Langa winga, kākou uma. Ia, I'm sure kākou papakiso uma. E whaanga maro papakiso langa winga. O kākou uma lava o kupu. I whina le, i luma sira whanga le atua. Ua kaurau ngawhai le atua. Ia, peo lo whaasoa atu nā, wai whaasoa mai, ni mera o tamawhai. Ia wa whiriki e la uru whinga unga le whainei. E ese lama mera o le suri tautua. O le suri tautua, ai tautua se mea. Ia, o na maua lea, o le ala pule tautua. A whaira le suri whai, suri tamawhai, po le suri moni. Ai le tautua. Io, te le whare tonu. Io e le so ngai e tautua le suri whai. Suri tamawhai. Ia lako suri moni wha mai, e le se suri moni ala aina. A le kama whai nga whaia, mamea. Pia tu langa na. Ia suri tautua. Ia a umaloalo te mwanga se tūlanga whuina. Ia na titilo whulai ele ave me o suri moni ma suri tamawhai. O mo whute mina e tautua. Ai se wā ngala. O watu wha i nganga tō, tu parapala. Ia no, me lanai ave whamisinonga. Nanga iei mātua ave atua se me e se tangata suri tautua. Ia, lana le pula tautua. Ia, pero paso atu nai tu sa moro whatarofa i lau sungai nu. Ia, mālole. Foile, soi fua manuia e lau fionga le tapau whaasina. Kua tato talanoa foia wa alwadwa i normal talanoanga ona ole mana ia foio o whaupunga foio le pese. Tapanongolongo ai foima. Ia mo toi mawhauwhau ai i le vevesi ai foi isi a inga ona ua pule, ua fia pule ke le suli le suli tamwhai. Ia lea lau Vai le me pisa. O lea lau toi o i mulinu ia suli moni ma suli tamwhai. Se i koe kau ave e se aku ka mawhai ua overwe. Ia lea tua i lana wha o la tanga. Iyo e. Ua whai e tātou ma whanau a lea tua. Ua taulia i tātou i le whaoletanga lea. Taulia i tātou tono le ainga o lea tua. Lea e ui ana whai tātou ma tam whai. E lea tātou ia i tono o le ainga o lea tua. E mana ia i lale pese al mato kalesia. E mea leo ke fia i mako e kalesia. I te le au whamatalanga wai. E afo, e maanga ia i o lako pese. E pe o se matakasia pe o le musika lava ma le Viiga e wha mua vo i le au le isau le upu le ali ia ua mua la unga le pese i lo roto maa. Po le halal tangata vo i le ngalua kumangi o ngā whaafika uli le mianga ngā vange le pese le te leo le whaafita uli le fina ngalo na tangata ai. Fo i le ua koe
li liu ese le tinga ma whawhitauli le nā lua tu mai. E fwoi rāni mātou pese e whitau I tōnua male upu, tā upu le tātano I na mol tā mawhai. Mātou pese lai whaapeo. O suli tātou, o le atua le tamā. O suli tātou, e ala ia Yesu. O whanau I tātou, o le malo le atua. O le ainga e tasi, wai ai tātou. Manga ia I olo whasamo, fia, pe au su whasamo. Ai usu rola I whaparangi, whaparangi. We are heirs of the Father. Ai ala le silo makua ngā tole a foi. Pihe fia mana o a fo ilele ia maualunga na leo. Fia le la monga. Makauria fo mātou e whaiwhaiti. Pole ala wa e maualunga leo whaiti langa lai pepese mai le mai. Ia e la le me fo ilele e wha mai e keimi fo e wha vai ai ia. Ia leo, wai loa al whaili ia le, kaimi e fo i kui mai ai le, ma le kaimi fo i whawaiwai en musika. O le ala wa whawaiwai en musika e oso I whai lunga leo le ki nganga. We are ears. Wa kalu pasala ya. Wa e fase e mo malu ba ko senga dia. Patala pa mai ti desa maka mai por dua I New Zealand eni atunga baia marola vol fata mai God bless ya o te manatu a finale ainu. Olha. You are flat. Wapusia. Wale es. Wapusia. Ele pena pese a tal vau rena record mato youth fasto tai e fa mai tasi le loto tasi le loto tasi le fatu tasi le aino Yesu na te taitaina ia matalia la pes faimolia le matou tu la I mele wa sai no ai ia le I fa wa pena le mania foi le te fa fo me le tinu le se tamo mo se pese le o le pese mo I latou o malava o lo mafatia pe ngase o tino se le mo o tou e le ngalo lava o tou por kalame Maota Samoa Viiga le ATUA tawia ina ia avea musika o nei ana leo ia se fia loto I tau fina ngalo ave ese aini siti ngalo tino lo tau fia ngai pia rava o mafuta mai ai te tono maota ngase tono lawa ma maota ia o le pese lea mo o tau.
Toe sifulu ma le ono minute o na tale o le itula. E lima isini au se talia le Viiga o le atua soifua na langiina le au faipese e whakasa mai fasi to o tai pe ono o tau sila sila ma mai mua mai ai. Ia malo fo ele on sai mo ila tau oma o e olo fia ngai pea mangase ngase o tino. Me se fo ila tau o e olo fia ngai ma le tau singa tau sia o mātua. Me se fo ila tau o e olo o tau sia ia nai ngase i o e olo fia ngai mangase ngase o tino. Ia e malo lava le on sai malo fo ila tau si matua. Ia fai lava i o tau mea sili mo o tau man malo ai lava. Ia fo o tau o maua fo i nāwa noa matango fie whaatino ai au nanga o le alofa ma le anga lei. Ia ai mei se fo i o le tau si matua tūlanga whapena uma ia malo lava wai nisi ia ua whai lama mālato ngā luenga māsani ia tau sia ma tau tua ina o nai mātua ia mei se lava i lato o i o lo fia ngai ma ngase o tino whamania pia le atua mo o tau uma Mauan malosi fua ia tu le atua fatino ai fo ife au manga luenga pe on fatino ina o le ngā luenga la vea. Ia man tu ai fo ile atu le foi tatou tala noa fo i mai tala mai Samoa. Le fo ina fa pe mai e ata noa o le ua faile ua fai Samoa le a onga le o mo le ngā luenga ia fai ngā luenga fa pe fa teini tau si mai fale o i Maota o tangata mātua, Maota ngase o tangata mātua, whapea fo i mali i tau si mai whapea, mana ia to le foa ia ngā luenga ia sa whaatino ina le HRPP, wa ngā luenga ia le HRPP le ana lato moai whai ia ngā luenga le, wai pe o tātou to le foa wai te leo nei tamai tai tau si mai te tilo iai i o kere kau si mai. Ke whaso sai mai. Ai o te ai i nei alo fo i o tātou, nei tamali i fo i o tātou watu nu o loo fea ngai i malenga luenga leo tau si mai to le fo i Maota ngase ia. E se le o le tau singa. Moi le. Le o tau singa nei o tātou nei tina matamaitai ia o loo fea ngai mga lua o pi i patino a tina matamaitai. Se aseo tawa ai se ali i Samoa ia i ngā luenga ia whaatau si mai o tangata mātua Maoto tangata mātua. No vai ai le ai. E iai ala Samoa na e tasito le afua o tele i ai iai tele i maua lava ai e tala noa ia tama i taitau si mai e ngofo mawhasi fo ia mai Samoa tasi Samoa e pau ana Samoa ia ai pe na te maua se loto ita fo i lele pe ai fo ina tele i tau si ia sona matua fuai. E tate e fai mai la le fo mai na ia te au. O ia na te va ia uma fo mai. Fai me kei loa o e iti. O lea lava o ke kau ma fai ia o maua. Me au te la e la le mai pa e mana ia na tole moto ina. Wale ma fai fo ia na tau tatala na to ina. E whai mei ia le fo mai e te. E arua kua makua mua ia fōlinga o le toi ina pārangi. Mua o na fōlinga. Ai ua fo i lae malingi ana loi mata ua peise ua ki ngā. Ua whiu e lae whai atu ia i le Samoa. Na i wana o whai e le siaso. Wali potia mai lo no fo ma fasi nai mai. E o fo ilai nei tina Samoa i ko se mai e e o mato tala no mai. Ia e a whawhia. E ia la i si mai nā tole e fo e le a fo e le whaitio ina fo ina i tau si mai. Ia la le si pālangi ngā oka.
Lono winga I le se tausia to pe le fia mana o ia ila na whana. O kaspa so sa. E ka ke o kuloa fa mai. Go back to your country. Tu sei ese mamaole ta pena ina o soifua ngata ai o ia fo I tu ai nga matatou I Samoa to le fo a ia pela o tatou ia sea ia se matua ai ave fale nei ala la mana ave ai matua ai fale nei ona wale mfaintau sia le ai ngai ia a o tausi lava le matua le ai ngai ia tono lona maota malona lawa se ia o lava na pala au mai le atua ia ai pe o I pe la le tele inga luenga fo I ai le ini se fatinoina le ana ia o nga ia I por kalame le o Australia fo I Samoa le e anga por kalame le tau o mai ai ia le awina mai ai la hatou ia e fainga luenga I fale o tangata matua I Maota o tangata matua tele fo on mana ia ona ngalele ia fina le longa mana le lo famtanga mai ole na le te famtanga mai o poroke ki Samoa fina le ia portualanga le nei ale la pe en mai le Samoa le na te no fa mafasi ma ia le foi lo mai lo fotuanga ia le fotali mai Samoa a fa ia fe ia te foi mai ia ai mataria e te tauna I loa tato o le tangata mai wa afia so se mea ai alu la che ngai matangata mai ia lava ta pena ele no mo tangata mai ia enu de la wala kula sa mo alia fa pe ai no mo mai ele no olisi mai le longa ma fa au tangata matua o tangata la wa ve mela nai ma nei ai le halu le ia o ngafta ai alu lo e tosi mai wa te mana ma mai me umana te latu tu mai le te le no por ma fuanga sa le tamai nango vinga ai ona nga mele fai no nai na salo le I nga venga la fo mai le nga ta fa fanga mai ai te baba ai le po le ali mele le mai le tama o le tina ahora na pepesi mai fai mi fa matanga fa pena go back to your country nango vinga le no na fo fa o le nga venga la tau si mai ia lava na on sai o le ha mana ia fu la ngo pa to le mai le pi le tau ele o lo fo le mai na mele fai le la we tala no la I fa pe o mai o Samoa I tato tau si mai nei ia se famne na tele na o le wa mata na tufa mai tato atunu ia ele ngata o le fatingonga finale le mai mo atu atunu le Australia ni sila mo atunu le haru le ia le fo ia aunanga whanongo mai tau si mai Samoa wa fo ma sani tato I le tato tau si matua Pela to e batulo de teimi ai tutu mai le HRPP na le ta uan fa fa. Sa ye fa malo mai teimi ya fa malo fi le fa fa malo le ai pa ko mo ko lo fa funga le tunu. Tu atu lo fa malo le HRPP. Sa ye fa malo le. Le sa I au so I fu le fiunga ka na le pio. Le na sa lo ka na le pio finale fa atu le moto o mapu fanga dele. E finale avila tangata matua. Ya, le ana sa a mai ro le pide malo te era fa malo le o tangata matua e finale tato Samoa e tausi matua ya o le ana sa alua fa pena ya te le fa mai loia ya finale ya le malo ya kakngali pio Samoa ai tausi matua ele tauna fa ile mele o se fale a tangata matua ia le nen fa mai le fiona kakngali na te mi ile tata il tato malo alu lai ba ai me ta milo ya Samoa atoa pe fiani tamaman na matua lo lango ia I tu ila to fale tu lo wa le pulango ia alu lai ba ai na lo lai ia o tato e ma tu lo nai matua e ia lato e ka ni o granny flat tato e ia lato fale mai e tu e finale la fa melo kaknga alu lai fa singo mai moanga me le fa singo ka mai susu enga pe fien nga ka mago ku kulo o lo lango ia I ku ko mau ka la ko ai ya na tawa ya me le te tala no ai ia ese vai temi mai ana mu tato vai temi o mena sa ia ai no tato e to si matua
I wo me for tato tato. I wo ese foi. Ma wo le batai ke ia wo mai de ngos ko inga wa. O makua a vese makaya ku le kari. O ku de ku. O le point le ka wo mai o le tausi matua. Ia vai le tausi matua le fionga ia ka ngari. Ngari pio. Ia le ai le por kai o le ka ngari pio. E le ngaka o ia le do Samoa wa fa inga Samoa ko le ka de si ka koriko. Ile la langa ko mo ua le ko finga kakingari. Ai sa men do fa da dup. Ta finu. Sa me fa da dup ia le fionga kakingari. Nela fe tu da fam talanga tu langa le. O lang tai au le. Tausi matua. E ui lava la le tausi e kakingari finga le wa lo ma di ni kakingari. A le wa ola le mapu fanga le. O ngā venga ia alea fo ia kakingari. Ia le la wa ka ko va ai e mo e lava la wa maliu ia wa finga le wa ko wan ma lo le fionga ka ngal pio ai de ala ko ke va ai ko pe mapu fanga le o lang ko fa ma o menga de mga mi tato o le vinga na to e fo ila fa mtalanga le ala fa ma mi ai nai de to tele o ala ma fa na e ma fu mai mapu fanga le o le tau singa na tangata matu e fai le lot ta pena le ia e ai matapo sa e fia. Ia e leo whapitoa fwy mo se e kare si e tasi, mo le atu nuu atoa. Lea lau a matan whaasafua mai whawhole mea rofa lea le atua na oi mai lava ia kakingali pio, leo whaasafua mai, ia lea rau mo imanu via nānu whanau tatu atu. Awe le sau fwy ke kau apu, pe ke sau ke kau moli, ia leo e sau e veo e matamaita e tausi tamata mātua. Lea lea te sau noa, ai maa nia fwylo sau noa ngai nu, a tātou au mai. Ia lava whanau sai. Ia he, lava whanau sai. A whai atu lor pālangi atu e, go back to your country. Ia au tiana ma ia fua. Pe ia ke rei roa ngangu. So, I pick your part. I don't understand. Ia ka maa oe whai menga. Ia au vengi i baua le nganganga. I osofo de i kakako i Samoa. Nunga e sera li mamar. Ia pia le aso le o ia suri tupu. O ofu mai le tua li mamar. O ia o tupu. Langi, malau langi. Nela wa mania foi lo sa nanga inu o lewa mafofo o se fa tuanga le tele ana amata mai ia mene amata mai le fionga ia kakinga le pio ia ngomali wa ngale le manga kwa malo ele vai kemol pa ko mo a do to vai trinei le fela to sa vai kemol pa ko mo pelo mena le fa talia papastui se ia batu eta to fsidi kai ko yo ke le manga ke ku sa mo ka ko ai pa ko mo Ke le ropo le ane mea ko ke whei kai fua o kou pakua moa, whai aku a kungonga ngā kakangi le angiangi le kukanga o kama. Ia ngā whai mai whinga maari di waika ngā kai ngāri ko vai pēsi le whalinga kufanga o le. Oi le ngai se se lau whangatananga to le fua. Ia ala mele. Tu se o le mako le fo i o le matonu e ka ua pia lua. I se a pia mua mua le ke mimika mai ai, ke le ilo ingofa le o loa pia mua mua. Ka kero karangoa i wharo loa, pau arsa ngoanga ni kesi le mea. Ale pia lua la le o tautala i o le matonu una. E iei umana kampani ke kele i a pia i a matou, i ei ngele songi, e iei o lo ava, e iei e vengi. E foi la male ainga na matonu sa faila to faltifanga ka o sea breeze ke ki va fanga e ti fanga mai voi matou ia matou fai tu na foi vai te ia ti vai ia la ui ile hurla o falolua o falole o lo ava vo ni vai kai mila le pa ko mo le o ke tautala ia i wala nga ova sa ova ai ia le la unga tungo patua mo e a taimi fo nai o matou fai tu mi le tu sa lenga e o mai lalo i matou no mai e fua koko fua popo le taimi o le e mo i e le a fo le se tamau ai nga fo le pe yo nge vai kai mi o le o fai tato pusa aisa ia pe o me mana ia na kusai o la lava e tango lima ia nei tangata e ala i fua whaato anga popo koko me whapena kalo ia a o mea ratu lai whaakau kupe si mea la ngā piksili ngā whengata
Ia, mea lea, ia, whaatau mea ai eisa, e whai a nei ma uma nei, a whai e pesto, povi tu lo, whaafonga mai maro lea tunu, ia, e le ma whai fo i lele na, wa peo nei vai taimi wa kipi ma ku kongo, eisa e ngā whaatau wai lea, ia, a pia fo i, se mea to lo, se poa po so lia mai lea wala, ia ngā mai a whaavela loa kufa kua oi wafo ele ingi pusa isa e tuu le ia i wha umi e wha o ngāna tūlanga la wha pēnā pe i ewe taimina. O mai lola ia leo sa lenga i lalo i a mātou e fua le koko ma le popo. Kau whao loa pusa pa kua moa. Ia nana sa ona oka. Ia or kau whao ai lo whioki. Lea, ngā kira se spere. Lea, tau whao lola ia leo pusa patua moa ia wa vevesi ngei i pusa pusa patua moa. O le mea lau atupu, wa mako ke mai a matau wa mai pasi, walau pa kua moa mai a mako e sauloa, matau pasi i wha, pai pasi ale au pa kua moa la. A matau nu ulenga o mai e ia sa lenga i misa i runga o pa kua moa, ale wa mako pa kua moa mato ia. Ia le wa whanongo hotu ia. O le pakua moa. E le lei foi, le lei foi, ma ne foi tai fast food tau sanga mo, ma vai te mo le pato moa. Ia vai whapena na vai soi fuanga. Ia ale tūlanga na, o le si tūlanga whina nei nu. Ni tato tano foi le ungan palota le polar, fai ungan palota le so tai au. Ia o te lo fai a taita ia. Ia le mo whina fai foi whina ngaro le tato au te stosi matunanga whana. Pau lava le nganga se te mio mai a papastoi ia po le whianga whare te sili a Tuilaepa. A peo sa ua manatu whena lea. Ia tato lava pale. Tato te lovo umana tana noa mai a taitai o tato tunu. Ia le whianga tamai tai pale mia. Ia whapina fo i lato vaenga ma vaenga fast. Whapina fo i le sunga te sili a Tuilaepa ma mamalo le van fa pai le HRPP a pe fo le fianga professor a fualo ma lato fo i ATUA wo mana o lato nganga la o tato e tasi le ai mali tasi ya tato tasi ono pe o tato ese ne meu vanga fa fai tasi ya tato me la le te manato fina tato lo to tele o le foi le te ta o fa pe o le tele fe coming o me mai le tu so into to so fo le tu le fina le o me yo me mai le tu sauna o me moni o mea nā mai le tua. O mea pelo, ma mea tau whawalea, ma mea tau whasee, ma mea whina le soritu la whonu. E leo ni mea nā mai le tua, le manino nā longo winga. Ia o tai au la mai e fwoi le ungo le whamsidonga e tusai fwoi. Ia da te nofo mafo whau o te alofa tele hainu, o te alofa tele o te lofa fo e whina le ia meo whamsidonga. Ia a pawara le mea e swinga maria ia o le tuulu mo le whamsidonga. A wai, e aina malawa tangata. E po whea lava te iai e tātou malava, e iai ale vai panua e tātou te tau e lea mea, ma lea mea. Lera nā rena tō mua tātou po kalame. O Iesu, o le tupu, o le aso o tupu, o se tupu, o tātou. E tupu ma tātou. Nango vinga, e niusina ma tātou, tupu ma tātou, e hei o tātou whasina manga. Ai a tātou o loi mele, pēnā mele pio ese, mele pē tau, pai vai le loto ai nu. Te vai atu o ata ainga ia fia. O ata ainga ia fia. Ia au ta mawhaina vai whaide, peste mawhaina ngatai. I sata ita foi vai vaina. E whape nāna ma wani manu so tātou tunu. Pia tu langa nai nu. O tai au la lea ia. Tai au whasia so te, le lava lea so tai au. Ia, a finale ia, o lea lava tu langa ia. Ia tātou whainga pālota ia fitu. Ia lewa tu ura mo le tu. E ia upu finale sa tu te talo, mai tu te talo, ia tu mo le tu, o mo fina watu fina ngalo o toa tele, a mai ia fina ngalo toa tele, tu whatasi, in tato tu uro le luma, paua singa me tau po pole le roto, tau li tatu nuna, fo e tato whamsino, ma tato whamsino, paua na ia e uidea, ia a le se trust, e ne whaina whai se mea, a le se tato nunga, e ne whaina le se mea, pia pio tu langa nai fina le to mau e fose langona ona le vai la van mele ia cha tato no tato mata puana nas tato fa talia po le so la au mai ai le fai o le fa masino o lo alo atu nei
Ia a mai fo I whaere tu. Ia no inga tasi fo I nā history. Tā ua tai siri atu le. Matalia, e tupu no se mea fōwhi nani. Ia o le history taunga mena, ia o te whapapoina po le tala pasoro pito Samoa. Ai a mai fo e māroia. E māroia nisi sui. Ia o le history po ai a māroia. Ole, kako, wasa o e role ia le o whalanginga ia whai pingo ngei a. O le supa. Po le heavy supa. Ia se ia whaita watu ia ko menga matu mawhtanga I o. Ia, la karon ta lofa ni Maota Samoa Viiga le atua I lau whionga tausala I o. Whape foi lau whionga to le fua. Tapa whasina, whape le whionga le arosina. Futialo ta lofa via le atua. Ia, se wale whalawa au maroso le fua manuia Maota Viiga. Whaftai lava mo tātou pōkalame. Ia, whape na foi ia. Sieni se loti mana hate tolu. O ana nafi na ono ia hata pulua a sieni. A devo toi pa umeda le tolu. Ia sunga ia pe chosi fa mai tātou motos. Nai pau an mea o le whai kau o hat. Ele se mea whai ngofia fo le whai ngau hat. E nanga raka na ngoa e se o whainga. A ngafi sa ongo. Ai ono wha pea kai dua fukialo le si dua oe. Dua ia lera wha me loa sieni. E kasi oe a dua. Ma no lava on sai. Ia lele, ia whapea foi le sunga ia manusina pe Joseph, whatalo tātou Maota Samoa, ia whamania foi le atua, whatalo whātu, le te whamea Joseph. Ia o lea lawa whainga renga mo omi o meku text, o se sea tui whamtalanga o isipelanga o isi upu le whainga, nanga o tō waso tō naine o Amerika, ia malamalama wa tātou pokalame, le se uma ho la moe, whatalo whātu tātou mawhtanga, miti etwe tālofa lava, God bless everyone. Tina taiana manuia sa pati ni nea sa telefona ni niu whaftai I le ufola tātou whanongo ni nea sa ia ono pa ia le atua. Ia whamaruru atu lava o maua te whamaruru o le mea lea e maua I le whinga renga ma omi telefoni. Le ua whasapa sui atu ia upu. Lea whaina mansina pe Joseph. Lea whaina tātou Maota Viiga la lea. Pai le kasi lua kouru whaari ma ongo whiko o walu la hata pe Joseph o sak. Pena o siri hata ia. Eni o ngā vaia vi ele li whaftai Viiga le tua whamanuia le tua I sunga alofa atu fois. Stoi ino papa stoi. God is good. Amen. Ti lesa maka maro lawa soifua I lua whionga whatalofa atu nei. Aspa ia le li mafuta atu I Porua New Zealand. Whamanuia atu le tua le tātou pokalame. Ia. Tina taiana whamoto le fua please. E iai se tala ua sasi. Whamangalo mai. Sau ko mengi kei o se ako please. Sa o ai loa re kamaroa. O lewa aso. Ko iai fo I se kamiu. Ia au te poletina. Natu dawa ia li ai. Pe se ko mengi. Pe sao. Lea whaina lava. A whaina se ko mengi whina le. Pe ua. Weise upu whina le. Ia awal pole. Pawale mele iai whina le tātou pokalami. Mo se tātou mawhtanga. Ia whaitete lava nana le mai. Mua le mamalo. Tātou mātua tātou pokalame. Ia la ka arona ta silua tō wha lima ongo whiku bat. Wa walu la hata whina la ka. O te loa lewa si dia tu la ta. Ma lo tau sala. Ai se ko inga sala I lua. Tjuhu! Tō via tō wha malo lava I lau whionga wha malo si malo fo tau tua tunu. Ia. Pele se umala o la moe a whai o le suri tama whai o lo nofo I le ainga. Ia pau lava le mea e whai na le nofo whenimu awal pisa. Ia, tato. Pe sa ona ia le sa noanga na ai. Oi. Pele se uma. Pele se uma. Pe sa o ia sa noanga pele se uma langa na mawai fo I mato. Mawai fo ia mato ai. E le tautua le ia na sa whamalia I fo ia. Nei ta mātua fo I nawa I taimi o le ahainga. Ea, wa ave fo I loa ia I le matu palpala lea o le whaamatai fo I o situa a sa tautua I o le mea lau atupu. Wa ngalo ai le ahainga o la tau o tangatai. Te le mea le Samoa mo I a. E iei le atunu una o mai ai. Awa ngalo ai a la tau. Ono o lunga lava o le fia tangata. Ma le whaamawalunga. Man vai mawalano. Wangalo ni mo lava ya la towe le o la towe ana le suafa. Pe o le na o
whaamatalaina mua. Mato ainga na le tolu ia tolu i suafa. Na le tolu fo ia matai ele siriatu. Ia, ua ngalo ni mo lava i se ainga sia e le o lātou e maute ainga, maute le ainga. A o winga ma whainga ua matua o lava le maualu. Na o mai fo ile o le e tele ane a tele mena o whaamtala i runga. Le anga o matou ainga. Ai winga la ia pe on sa o ai la ia ia o mea la watupu, ua whai lava, ua ova lava, ua fia pule tele lava. Whai lo mal whaamasinonga, au mai lo male ungo whaamasinonga. Ia, ua le toi ai la lātou i le matou ainga. A ua o i le ainga na au mai a lātou tono le matou ainga. O lea lava i ai to tono. Ai o la e o mai male ainga lena au mai a lena tautua mai ai li tua a lena whaamalia i nai ia. Ia fina ngaro fo i to ino le matou ainga nawa i teimi mwhasuafa. E mana iai le fina ngalo nai. E nofo file mu. Ana whapea ana ele fo i wa ova fo i le tala wha Samoa e whai. Ia wa ova fo i le wha mawarunga. Ia, kusa wa ova fia pule. Ova fia pule. Tisa wa ova lava fia pule. Ia, nea la ua tango fia ai la toma. Ai ana sta alu a file mul me sai ai. Ia ele ia se vevesi e la ua. Ia atula, ia la wa toi ave ese atula toma. Mal fa potpotonga i utai. Ia, na se ia o mole ia i utai sa o loa. Ole mana ia o le mele te sa no ai. Mane foi le mele sa no mai pele se uma ona moi. E vai, e tato molo tu fa mangala. E tato mo fu le ngango le li mantuan pese le nan to mua e tato po kala mele sa no me o tato tama fai. E le o tato fina le na filfilia le tua na filfilia le tua no no. Lea la e mai ai le tāu o le mele o tama fai. Matau lia e anu na fatau tupu uma o ainga. Samoa, tele n tama fai. Tele o ainga tau tupu e saua sa le whanau ia le tina. Ia ona whaideo leo le whina leo le mawaenga al tupu whapea. Ia la mai la se kuangani o le tina lea. E whai matari o le tupu. Ia na saulena suri la inga tau tupu whapea nāle nganu whasamo o lofa i lau tō lua. E te wale whanau i si o tō lotu lau a te le praisi pesu iai. Ia ona whapea lo le amai la kuanganga le kikia le kōrua le kupu. E whai makari o le kupu. O ngāla le sa wanga whakau kupu. Whapea nā o mai nu. Le mea whina e tāua e tele mea. E mo i la wano le uku whapea tamawhai. A tātou o whalatu spa ia. O tātou o tamawhai a whina le. E le o tātou nto whia tātou le atua. O tātou pisa se whina le o tātou tangata nu ese. Le ala o talia i dalo i a Yesu Kirisi no sauli tupu o tupu. Le ala o papatiso i tātou ma tātou tutusai. A e anu whina i nuuna. O lo ia ian mawhawhauna i sa la elu o tātou tangata ese. Lea lai man pafofau loto e fo i mele te sau noma ia. Ia sao le sau noanga lea. I sisitu e sao. A sisitu e tāu a tele. Ona o le tamawhai. A whai e meise o ngā li. Ia e tupu e tūlanga whapepe le whanau. E meise tamatiti e la te whaia. Ia o nā la moso so o mai ai. Ona mai lo leo i si tangata whaine le sa o i whea ma whea. O mai lau tu su e mele atu ai whamele o tangata ni e rin tangata mono al matu ai. Awa lewa na o la tu i e mea sa whai poi fo i la tu tua ama o atu. E tia e si ai nei i tamu whai la lea Lea la watu e mai nei tonu wha mai atara ni ngā whalwaenga lea. E te whapena tā longa. Lea lai mafua e loa na whamamalu e malo Samoa e iatu tusa le tama whai. Ia ma le suri moni i te tonu le te leo mea e iatu tusa. Lea la leo te mawhawhau whina le inu. Ia a whapea whulai whamawalunga tama whai ia. Ia sana whamawalunga whul tama whai wa o ia sa tau tuaina le ainga. Ia a whapea whai e saule sulimoni e tau tua. Ia wali mena e mau o tele o sulimoni wo o ta whawhau le lopo o wheme o ai. E nofo nai suri tama whai e whai le ainga. Lea lawa toi fo i mai wo umana tangoto ina avi e. Pero tu langa na ia o te manatoi. E 50-50 la vela uma whau e nu. E se wha solo tu pea ia tato plesa uma. La karona malota. Taiana, au te pole tātou kersian uma e se
whaatawhia inu le aina au auna tina taiana ma alo arona ia henrik na vaira lewa atasi mai tina taiana sa le vau o kimu whamungango o lo wolanga ia o te manatu ia o si tasi me fo isi uso ia sa le vau polo pengs ma lo tole fua inu fa ma lo si ta alofa ia te o tau e mese tato paanga masani ma lo tau tua ia whamanuia ia lava le tua ia raki whale alii ia whaatasi ia le leio raki e saulang paki e saulang aka saulang saulisi hātala mea maka sauri fua Australia sauri fua New Zealand sauri fua Samoa saumanang pulu hat saumang kama i lima e lua saumang pepo o amele nangua pink nang hat ia saumang speaker saumang sign of triple clef saumang koseka a semi cueva saumang akal piano saumang fader mixer saumang kama i napulai ki vingalo de Facebook saumang TV saumang lau kismasi saumang lima ia sauna mananga pombu vinga pe se pombu sauna mar sta vinga pe sta sia pa mai loa se lau pasenge mangia foi e mai sign e mai long fina ngato mangia foi as fam o ia fa mai sin manang sign o talo ia malo rocky nga sa video ia o sidiatu de pele o suli tama fai nai lo le fa na moni wa le anga ai foi le loto fa na moni wa ta suli tama fai tangata lava ainga ia le lo mo me sa video menen so tala bio de tele o temi ia le to tu rien su tam fai pon su moni al su ya lofa o tangata lofa le ainga ia per tu langa na langa lo te moni Maota ita ia to tele o ainga notisa pia se temi atia ile ainga i finalisi to ina ma si fa na fai se to ina ile ala mo to fo i me le ainga lua kangwa kupulanga ko me la ko su e la ko ngafa fa me no on vaanga nga mai I o nga mai fai mako me ai ano e mai fula ka le fa solo mai o aver koina me la ia mai ko fa mo popo foi fa le ai e nga me kuskus li ma wanga le ka ma fai ia e le sa mai o ko pe ni o lingi me wa ave e stangata ia solomona talofa e tatu maftanga ni lias pa ia maro so fo mania ia o le fa tu nanga na finale black hound de stangata le fa me malo ia ua matusenga ia ua sepuluma leono minute ua te ai le Tuilaepa mai sini au sitalia lo tatou faatalia pea le fesootaʻi mai o le afioga i le tusitala ua foʻi tatou mafutaga ma le fioga i le taʻitaʻisili ia manula lea ua uma natua faamalulua atu foʻi le mamalu o le atunuu o e le o fiafia i le faalagiina e le Maota Samoa viiga o le atua o le sunga ia Tuilaepa o le taʻitaʻisili ia o le faalagina lava na a le matou ā ia po kalame le Maota Samoa o viiga o le atua ia seʻi saunoa lau fioga le tapaʻau faasina e uiga le taʻitaʻisili o le taʻitaʻisili e ave se tagata ua longa ni ona makakia ioe se tagata ua longa ni ona makakia ua longa o galuega pau lona mea e lē mafai le tagata soifua ona gaoi galuega lei sesi ae loa lava iai se tagata faapena e tulaga esi me fina lea na achieve ai le Dr. Tuilaepa mo le tagata ua loa le taimi ona tauaveina le tatou atunuu ai le ioi se fulu valu tausaga o vea Tuilaepa ma minista o tupe e leai ma se oi o le atunuu fasfulu tausaga pe titi a fasutosaga o tumālo le HRPP na saʻili mai lalo ia mālo le HRPP i le aia a tagata le vaega faapoai latou latou te puipui aia tatau tagata lea na saua se taunuu mai le taimi nei o lea lava e puipui le aia tatau tagata e le gata foi lea le ua tamafai Tuilaepa ua hafaina foi se tasi o vaega ia le ua tuu ai tonu aia tatau o tagata toʻatele mafua mai sea e leʻi mafai ona tuu tonu le tatou faamatai aia tagata toʻatele ona temi na fao le tatou faavae e ai le popolega profesa sa fesoasoani le tatou atunuu le tuufaatasia o le tatou mau ave o le maloo faatasi neʻi lē pasia le tatou tutou tasi ona le ua batu lai a tagata toʻatele ae lē lavea mai tele o atunuu mese la ia tulaga lea o le lotu e lē lotu kesiano uma maloo faatasi io nana le na fautuina i profesa le afe visi lau sulua ave ese le mena se iai se teimi ia le lau fatau nu e Tuilaepa e taua lunga ai
dona no foainga. Wa tatu no Tuilaepa Sailele Malielegao na le titi mai Tuilaepa paua leo le tangata no whanongo ea in o le titi paua le minsta e halua ia nan tawale malepe. E o ma minsta i lato tawale fō, ma tawale me finale. E sau atu le epa ia non tawale malepe. Pau fo e leo le tangata na no whanongo ai tala. Ai alui o le Maota Tuilaepa, e le mana ia. E ave atu o lono tautua i le atu nu. Le pau fo e leo le minsta finale e le tautala, e le teleson tautalanga. Aru se me Tuilaepa o tala ia mo le mananga leo le sau ia le fionga le alosina e mo le mawina le tulanga lea. Pau fo e leo o le pale mia o tusi me ele fai fe au, ia te au. Tole foa, e se lau varu se fulu ngā luenga le leia Tuilaepa o umona o whamamoa o vea mwhai fe au. Te tango tusi le alo i ngā luenga le leina whai Tuilaepa. Se lau varu se fulu. Ngā luenga mea na whai Tuilaepa i tono al maro Samoa, no tango au i tusi. E eise teimi, o wala auto ina a maisa o kangai lau. A leo tatou loa, e le tau laua. Te leo ngā luenga le lei. O le ala se mea e ave e tatou. Tatou i e whasal lau. O e matau lia o tangata umalafa. O le foi o te talitono, o le foi ai la firma professor lunga tatou pokalani. O professor, o lana ati mai ai i lana alu le aonga i oi. Le no moa i scholarship o Commonwealth. I le sunga le atu la epa. Ia, po le fionga foi le alo le mare toa. Ia, me fai veni whapea o le mare toa tu le epa. Lana pai tupu suafale atu le epa. Lele fe atu lo whamitalanga, bahangi siang suafale whatialofa au e lua, ngā manimanga, suri ai. Ai ono. Ai ono. Vanga lai si suafai atu ina. Ai ta ua pelan suafa na matai. O leo langa la Tuilaepa no whanongonongo, na tupu me se o langa whingata. Le fine ni whamitala vai aso le te ese fole ngoa na whanau mai e ia. Ai ese fole ngoa leo whai ngoi o fina leo Sailele. Ai ese fole leo Piolipine, e pole ani ngoa na whai noa i na whanau mai. O le tala anga Tuilaepa, wa o matua maofa lafa. Iai, e ai vai ngor tangata inu, e tele vai ngor tangata. O mena na tato whanau mai, e na paua a kamu leo roi kangaka. Ora vai. Iyo E le whapea i seso tato whanau mai, e mahalosi, e vai inga. Ai paura me tele ma whainanga o ia, o ngā ruenga le leia tangata e whaia. Amu ia Tuilaepa ia. E le yo mbale wala o le tō ka kia long kai au. Kia long kai au. Leo o tato whanau nei, ua whamatala mai le sunga e la auli, ni mea na tutupu le sifutau sangai. O tā rofa ia. E le tau valea sofa Tuilaepa tanu a bea. E le tau valea lava na whai antisisi. Alo sunga e la auli, tau valea whawhia. Tau valea whawhia tau tō pelo luma le palemene. Ai tau tō luma le palemene, wa tau tō luma Samoa, wa tau tō luma le ATUA. Le tau valea. Whapena foi le afine na pisa i le afi, vina le dise. E whapena foi man meo le pusa isa. Le e sori tu la fonu, le na whamawai al tua. Au Tuilaepa, le heise mea. Ioi, o man teimi nei. Le wa thiu Tuilaepa e whai atu, o mailo e mai tō morianga na. Ia, a leo vena tātou whaalongo foi le whina le whangwhitalai. Tau siri mamaru le palemene. Ia, e ring mamaru me lau sau lauri, mea o tea le sfurtau sanga. Ai tau sai toi lau mai. Leo ngawhai ema toi lau mai, lona vai. Manona tangata. Ai se fautua ina fo i sesi po le fionga tamai tai pāne mia. Ai longa ngā kakaria ngā spaukuana. Po le fofonga whetalai. Po ai sesi na te fautua ina lea mea matanga o wha o toi sau i lunga. Ia, lea la te whea tui neo o nofo mo toi mawhau. E whapea, lena o tala noa tu foi le fionga ia tata noa te sa. Ale tala tata noa, e le mana toi whita noa ni mea, o out of date, o uma, le lewo uma, a lewa toi te sau. Lea na whai atu na no lofi siri. O le whai mai isi, ia, o te manatua ia, e tasi a le tupu o le langi malalangi o Yesu. Le tau tato, lua, o le tai siri, o Yesu. I lalo le tūlanga le tato bā o uso i lea nei, lala no manatua ai, wa le sisi mea o te tau wai le sume Tuilaepa, wa ova i lunga mea o le lopo la ame la avea. Lala na mapofau lo mo tanonga tu i lau sunga whapea foi le whianga futialo, o le tai siri. Ioi, e sili uma mea am ia oe Tuilaepa te whaia mea sili, ma e sili e pēr, ma e mana tua pēr oe. Lea le whina ngaro le langi le tua i sunga ia Tuilaepa, tu loa i siana suafa. Ia, tu tēnā tātou, e mo ia lai tātou pua i le fast, ma tā pua i si pāti. Ai lai lato i lole, e le mawhaino lato ngā o ia,
ngā ruenga le lei na whai atu lepa. Lana nā leo tali atu ai lumo le mamaru le atunu, o le tai siri, o le tai, e ave, e ia se temi tato e mosi tai pe atu lepa. Le ngata le o le temi o tu lai mai tu lepa, a o le pui no le tato atunu, e tofu atangata maonga me kukia ai lu, le lau tato vai nele faso, o rengi me kukia, o kaunkaso fuanga o rengi me kukia, kua ile o le atu siri atu lepa, i nei wala we ne ofisili ave e tu langa lava le we ofisili ya e le sau se sivi vi oi ale anga no fo oi ma vi oi e te tele atu le papa fa atu se ni falanginga fa vivi e ka ke le fina le papa stui ai e te tau foi lo manam na maanga e le ve ai na me ole e ma fo forward tangata e fai a me tau no fai na la tono ana ainu na ngala we fesili me au lumo maru le tunu e lau tali atu yo e fakali so kai au pe ke mo ngula kula epa e mo fe le kula te sili pau wala tai na fa langi o le ali sili o le fionga ya mta afa Josefo tu la me fo le tai ile te me tu la me mta afa Josefo ana ia na u fai tau le history o le mato le fo mta afa ia o mato ai tu lau la no fai tau le history de to indalia kasi e koe inga sa makua i kaka i sia mangi lo bai keng. E sia sa hou mamta whatato. Tai pe fwere mele feito le epa. Le ala mabai atu le fionga ia mata afa, Joseph. Ia ala tu ona matati e tonu kala whaasoro piko. Mo meo tai le le. Ia tasi la lea tai le le. Tu le epa. Ia o le tai sili. Le li sili la mata afa tai sili tu le. Ia Mano, ia whaafitai, whaafunga mai le malo le tunu o mai se lava i lātou o e o lo whaitio i le teitai siri ia whaamalulu atu, whalangina lava nā le porkalame le Maota Samoa Viiga o le ATUA, mori ai fo i whaafitai tele i le ataitai i ona sao tā ua i tele, whai mo tātou uma, ia te tunu fo ia, iai fo ia se o le taitai, ia ele a mai se e whaawa i fo i ngā ruenga lei, pe on sau no e le fionga tapa au fasin a le pese la lea le pese mo ilato uma lava o ero fia tusi mai i tono le tato po karame ia me se foi le fionga tai sili ia Tuilaepa Sailele Malielegao.
Wa a whatono nei le tūlae mai sini au se tālia, a o lo whātālia pēr, tātou whisota inga ma le fionga al tai sili ia Tuilaepa, sunga ia Tuilaepa. Ia, ole au whai pese na o tō whaafonga mai ai Viiga o le ATUA soifua, langi na le au whai pese kātoliko, mai whale se la uta, pe ono tō mai moa masila sila mai ai, lalo le tai inga a le fionga, ia... Tanga e wholoa vai la. Ia vai la, ia whapea foi, ia le... Fionga e wafusuanga. Wafusuanga ken potoa, ia ua whai langi wholau ngale. Ne fionga le foi sa whai pule mai na foi tū malo. Ia ale alawa e tilo atu pe ia lai soifua. Soifua mai stoi ina ilana sa mai i Viiga o le ATUA. Ia o le tatu por kalame me leo so to le fo tala mai ai fo ilo fina ngalo ia e sa o falungolongo to le fo i le tulanga lava pe mana i fo pe afsidi a papa stui pe a tala no mai ia ai ta te tala no mo ai fo i wa fo fa fonga mai le malo le atunu i la fonga lava ia fe au le pe o le kalesia e fa kasa lava le o le la o mai lunga i penga te whailangi, talsanga ina le kalesia ina ia toi tatongi mai, ia la fonga mai le ia sa, ia te au, o kusa o leo o le tatou malo i se tūlanga ke le whale tonu mea tau tamau a inga to le afo. A whaila o le whaianga i le e kalesia le e whakasa, lono winga. Tolu sifuru male iwa e kalesia le watongi la fonga. Lono winga. E toi te tongi malama la fonga e fo e kalesia lau. Alea tātou te iei lunga i le whaama i o COVID tūlanga whapena. O le tau puti fo i le o te mau ainga wal whaasoa ina lei mo le lumana i manuia. Ma le soifua me lei o Samoa. Ai ke le ilo tole fua pe whaafena whaamtala ia upule. Tūlanga leo o mai ia ile le tātou whai ngā mālo ne vai tau to le fua. O te le tali atu la tu sa matala tō whae nu, ia se ia pe tau tō la tō whae le sunga ia Solomona, ia pai mai tātou, awa tātou te pole fua lava i le pola motu i tua, a le fia whaafonga se tasi mea talanoina i nei, pai ngofia ia sui le tieno ma fio e sa ili, se isi ala leo e whamaria tuai i langona, ia le sanuanga nā le, ia te le dopo ai le suafa matai a Solomona, ia le King Solomon, le kupu o Solomona le tātou te whaatasi, ia vito lio sa ngato, so i fua manuia i lau fionga to le whape fo tau sala, manuia mua ave ese le ngoa, o le atua leanga o la e tau tō pepelo, tu e tau whaavalea i le atunu. Ia o le e langa ngā whina ngalo o le tātou autistusi, ia e tūlanga umana, la ka arontai tai sili, heart, lima, se lau pasene le ngoa, ia whaftai lava ia la ka arona, whaftai fo i mo le whaea fo i le tātou tai sili ia Tuilaepa. Ia, whai mai hi tangata e tia, mai ua pe wa atua ia pe wa atua lea i toi whafo i atua nā upu. O le atua e ave tangata pio oi. O le tautala e mene, ono o le te tautala umai te leo tangata. O te leo tautala lava au se tangata tō tasi o te tala noa tu tangata tō tele. I le ma whaila noa whai sok tāo fi na o au. Te leo te mi whai tāo fi whaala o tele. A whapela lau e sau noa mai a tau leila, ia whaftai foi pa whapea mai o te atua ia Tuilaepa ua o te loa. E te linga luenga lea Tuilaepa, ia atonu o te atua ia lauri. Wan mena nana whaiti o mai po te atua ia Tuilaepa. Ia whaftai, o la ema nuia te vai atu ia Tuilaepa. Ia kalawhia ngai fo ia pa whapea te whai mai. Ia whapea o tarosia te loa atua ia lauri. Wa lana tau whita o tu langana. A pe o tina taiana o au esela ua lofa ia Tuilaepa. O si koe inga ua leva ia Samoa i kausanga e kele. Vai, manatuna o tātou mawhtanga. Au ne ngale ainu o tātou mawhtanga e mix e iei sui o le HRPP, e fui sui o le fast. A tō tele lau sui o le fast ua o le waaloa. Ono pala wabate. O lau mai pia fo i whina ngalo o le
tusi. Se manule wa mantua fo me le langa o me wa leva. Wa uia. E tatala tua wa uia langona ma ile me. Ile fa pe fo o te fa sala lau ona o auto tasi ai le ai. E au te tatala lava lo wa uia langona ile me o lau te ilo e au te fia langoina. Ile tulanga la le na sava vali etina e a foi. Te i fa upunga ia sa fai la u di fo ia na vese fo na vai tai ai le se tala mai tai palimia io le se tala te mai tai palimia sa o fai la tala i lunga il tato po kalame nei o la u lava tala i lo ulotu te lava o me ia fai o mai lava tai nei o mana o fai se me fo i le vo fifi ia o na o tala noa le ia lo la tala noa la sa fai sa o te le fia i le te e fua ia lau. O lau tala noa sa fai lunga o le penga lunga o tata pokala. Mana o le iloina. Ua te le lava fo itangata fo ua te e mai i lau tala noa le na. Alanga le mani no tangata na sa noa fo i lua vesta do ia mamfutiano. E te lo fai a lau. Le to ia le na o le o te fai atu tala le atu fo fa pe fo le fa funga mai o le malo le tunu. O te le iloa la o lau wa malepe ai ta ita i lunga o penga fo i e fake page. O te le iloa la ai o se au whanau na iau tamai olive na tilo i. Na ftango fiale o tamai olive li puki fo i le au fai le Facebook ia tūlanga ia e tilo i lunga i latinama. E ai mo koe ave ese mai ai wa won mai e Facebook i tangata fake page ngai e tu ilalo le e ka ilo ke le ilo ina fa matala mai e la kama i olive ana ke kaure mal mala mai me na fa matala mai fa anga fea e foi ngale e ilo wa ia langona mama sa fa matala ai o te le langona ngoina ai awa ka ke ilo ka fa ia me foi la le fa fonga mai foi le malo le tunu ele e faali la valfina ngalo tangata ia i mea lai tono lo na loto le lo foi pe ao ngalo fina ngalo ai a fai foi ele ao ngalo fina ngalo ia na tu le au tafa ai ore ave mea e tatou te feita i fuale si le sintu langa fa pena ia ai o te lo o le la tal pese le pe ia le wo no mai le ulo o le fionga foi i le tatou tu stala no inga pe wala i tatou al pese la le ai se Italia tu le telefoni alle fionga ile tato tu star mo ina manu no te va tu lo i tato insinia po fe mo la ko el kamano e do mam namaka ko insinia le wo non ke me kam tato pese ai e da faina ande a finale la faina e a finale ai nu ia pe le tulangana finale pe o ta faso atuai ia pe fo na mona ia lo lo insinia mai wala ngale tam fai mai ia ale ole a o tala le malo le tunu se yo on ta mai sta to pes na ngale tam fai mai tu lo foi papa stu pe e kuai lo mea ke ia ko tisapia ia ai malo on sa ile malo le tunu o lo tala la na o ke le lo inga lava o se le mai maua lava lo taini ki roi foi ngila pisi pe fa fonga mai foi e si vai nga si fie fai page ia wa mai ma wa foto te ni wa tele fie ti lo in to la pisi la nga o tele tau tala la pisi tau tala la va u ia me sa tono lo to e fa ali ai o wa ia la ngona e le se nga mal fono foi le kalesia ele fie fa dia so la ngona si lunga lo lima ai te lo le wa la le tu la nga ia le te vile va lo vile at te connecti mai ele ai te lo la tasta to pese mic se pese na fa no file mo e fo ile fa fonga mai le malo le tuno ia ai se tau seki mai le vile mai ele tanoa
So se fulu male ono minute o Natale o le tūlai ono isini o Sitalia le viingo le atua soifua na langina le au faipese katoliko mai vai usu pe ono o tau sila ma mai mua mai ai e talu ai o le alava e tau sekseki mai ia le mea va ai le mea va ai le fionga i le alipule ia atano kraite ia masano o toititi lava ona tatou vaai atu lea pe sisila mai foi le malo le atunuu tatou taitai atu lea ia pe ia o le tatou talanoaga mulimuli nei masitoiina sauni atu ai foi lea o le faigā palota i le asofarai le agafua nei talusia ia i le alofa o le atua ia manuia le faigā palota ia toe maua o mamai sui e fitu o le HRPP ia a o sauni atu fo'i faigā palota ia a o lea lava e vau te tonu o le potu whamasino o le tasi sui o le HRPP. Me dia le awhina le o le tofa ia tovi o tofa. Ia whawarsa nuang. O se mea ua ese lea mea halau fio hata pao fasi. O le mea umai tā pena lei mo le whamasinoa o i mo le whainga pālota e ese lea tūlanga iai. Ua ese nei vai taimi ua ngā o mea whaki a polo lava tūlanga lea. Lea waka kova ua statu sila atu i le fionga i le alitu stala ia ata noa. Ta lea froa. Ia leo tu vai atu i la uso le fionga le ata norte sa. Ia au te vai atu whina le mic, te vulunga le microphone ata noa whaman more.
Whātaro whātu i le anganga whaaloalo ni nei tūlao le apiapi i lawa fionga le ane ali i pule o le tātou ko wha mo i whāte si male o a toru walu te si male o lawa fionga le ata noa te sā ma lo lava le so i fua manuia ma lo le folau i le nei fo ia so pa i o le atua tanoa. Ia, o te whamalo atu le fo tu la le shafi fa tai fo mo wal tātou peso te inga ia pelo fo i ma ei le wa sa o le tātou talanoanga le nei tu la le shafi i nei petesa o le fato mai le sauninga lotu le sauninga lotu lea sa te ia le tsunga ia Reverend Mauma ia o le whailau tu e kare te fo fatasi e peon sa tai le sauninga lotu ia e whaatai e fo i le neitu lao le fiafi ma le sapati pa ia e pe ona iai. Ia ai talo sia i fo i le wha moe o le vanga wha upawhai le HRPP. Ia i le whainga a le titi le tātou. No fitu sui o lo o sa i lia mai lea i le whainga pāno tala i titi le tātou o tunu. Ia leo le a whaia i le aso whareile o le vai aso nei aso o le aso lulu. Ia o le a ia le palota mua ia mo i la to po ile lo ale aba no ile aso pareile ia mai na to wenga ia ola fa penao na ma wai pa tu aba no palota ile palota mua le tato tunu ia ai o lo alo pe matal te ia ile ile aso mafua o ile aso pareile ia ola fa ona fa to nui nai ir pa na palota le titi ia ale tato tunu si la fia ia e fitu ia no foa ia o lo tali nei le i le fai ungo le whainga pāno tala titi le ia ua fo ia ni sui o le pāle mene le tātou tunu tā ua tele le vai aso le nei ai nu uma foa ia i le whainga pāno ta ua o le fato a mawhai loa pe a mai le whainga pāno ta mwha mau nia fo i sui la manu malo ia e whapena mwha mau nia i loa ia pe fia tonu ala o fai o le ai ia le parlemene a Samoa awa le teimile nei le fai ungo le whainga palota o le ia perila ia le sa tula i mai i fo le lua se futu sa i mea wha mwori le o iu o ka ko mo ya la un fai la yo o mea tātou whapeana whai ia ia ku ia o le aua wina ia le o le tālia lai le whai ungo le vai aso nei le whai ungo le whainga pālota ia awa le tulanga lea ai uma fo i leo le whainga pālota i le so i o apirila o tau sanga nei. Ia lena tula i mai ai fo i lea e luas fulu ono le vanga a le whauku whaia le whatuatua i le tua Samoa o tasi. Ia e luas fulu lima i a su o le vanga whauku whai fo le pui pui ai a tau a tangata. Ia o le tunanga lana lea sa iei peita i ane. Ia o le whaai unga le whaamsinonga i tunanga umalawa whapena pea po na masani i le whaai unga o a fo i whainga pānota lautele. Ia o lea ua to e se mai ai, ia i sui e to o fitu. Lea na manu malo fo i lea o le vaenga whapo whai le HRPP. Ia o lona winga la, o le tulanga la vai masani ai. Ia e masani au na whaopopoloa lea ua whai a fo i whai unga le whamsinonga mawalunga. Ia whapenao na whaopopo ia le sui whai pule tasi ia awa fo ia le whamoe ia o lono winga whaopopo le sui whaopopo na tasi o lono winga o ta i lua se pulu ono sui whai pule o le panemene a Samoa ona mi milo rola i o lono winga taunto whai ngā pānota ia le fo iwa taunu mai fo ia le te sili ia le sunga Tuilaepa Sailele Malielegao i te tairo vanga whai le fo i lea i rātou pui pui ai a te tau a tangata. Ia, ma o sa pena kon sa nuni rol tātou por kalami. Sina tasi ale minute fo i lea whasuia ia ona amata role o le tātou
family nei tulao o le fiafi e whaftai to le foa ia me se foi au nu ia mo le nei foi so ta inga i le fiafi Alo, ia te tonu le a whailea i lau fionga lea li pule ata noa te sa. Ia ua mana ia mai lo la e pa e mai. Ia i u tau nuai fo o la e pa e pe o kiona. Ia ua tala fia ngai fo i male suafa o tato fai whasala. Ole ata noa te sa. Ia o ia na te whawhaoa ia tūlanga. Lewa fio mai le fionga te sidi, ia papastui. Ia patalo fatu lau fionga le pina inu, ia lo sunga inu i tato te sidi a Tuilaepa. Ia mano, ia i le nganga whaalo alo tele, whaatalo fatua i lau fionga te sidi, papastui, awe lua fatia lofa ai ono, Dr. Sailele Malielegao, malo lava li fola umanuia, malo le soifua maua ma le langi e mama, fa malo fo i le tautua atunu, malo le tauata i le neia sopa i o le atua, na wafionga te sidi. Ia, au te malo atu fo i nitu la fiafi, ia ma mori atu dengan whaftai, whawope, po kalame nei mawai fo i tatu atunu, ia te whamalmanga i le mea o aloatu i Samoa nei, te lea nei o agatu se tūlanga hoi le sao. Mai tawana le sile mātou tiute o le wha matala ma wha malama o le mele o mātou malolo ai. O le tele tua inga le wha mea. Mo i le. Wai le ito tangata. Mo i le. Ma whaaloto lea ngai tangata. Lea lau whatu a malama to tele. Maria da. Ia winua e nei tau whaaleanga sa whai. Mo i le. Lea lau au tau maua mai. Ia ua fiu fo i lui le malo. Mo i le. Mai ni me leanga sa o whaia ma mato whaia. Ia elisa mea. Mo i le. O whangua, whangua walu whakau. Mo i le. Elisa mea, la walu whakau ngā whangua kaunga kai o ile ia New Zealand ma Australia. Ele so whale o iai. Alto tele o tangata whale whakau. Ia ele ia ma so whale. A o tu fo ila u whanau. Ia, e no whai i ainga ma whaltani malo. Ano whai. E pe a whea New Zealand, wa whea fwoi New Zealand, te alotua uno whaltani malo, wai so whale. Mo i le. E alo te no whai na whaasawina le o launia e mai ele malo. E to tele la kai whale. Mo i le. E New Zealand. Mo i le. Ale tulanga lala na. Ale meo te fia tala noa tuai. Na ona tatu tala noa. Ia. O te tau tei foi le tau per o fatu. E lo whanga i na o le whaalu penga o le tei sili. O le whaalu penga sa o le na. O tai o le vaenga tuto i lalo o le tau lia le toa mana i. Awa ia tasi e foi atu de sanuanga i lau whionga te siri papastui. Ia. Ia. E le oula au siri. Tai o le au vaenga tuto i lalo. Ua alolo. Ia taluai le anano o tua inga se. O whātei naina e tātou tangata. Ma wanga ya on sili fo pesa on mea. Malia la. O le tilo i ngā luenga te tele sa fai. Ngalo mana mea. Ya la faina. Malia la. Le tau o le tūlea. On ua mātou malama lama le leia i le meingo le lotu whamanga.
Maria da. Tele tātou, tele tātou, tele vave tele le peise tauloto. Tauloto ona lafo le upu loto whamangalo loto maulalo. Maria da. Ai la mai le upu, ona ole nei. E to tele o tangata e ata mai tele, e tau istangata i o tauloto maulalo, a makua wha maulunga. Mo ide nei, mo ide nei. Loto maulalo. E tala no le loto whamangalo. Ai mo kale malmalama male muli ai loto whamangalo. Ai mai se le malmalama i upu foi ale li. Lua fese se ai mo so tau fila o tau langa i fafo. Alu fali. E o fafia e o ngā kupu menga i au loko. E misa le ai se loko whamangalo i ua ngau whamasingo. Ave e mata ia mawai luai a seta ma kapungi ai male a kalesia. Ave e le loto whamangalo. Le tulangala na tau te lea ia matou mene ututupu. Ua matou loto whamaulalo matou whamangalo matou ese mai. Mane malo. Mo ina nei. Ia maave le matou lango e wala ele matou whautuanga. Whautuanga male tualalo alo ese mai meleanga olo whai. Maria da. E ia tau fionisi whai mai sa tau an matou mai ma kapungi o makunguku. Maave le lango. Ale aka ma le lango ai fa ko aka kala o matou mutu se tulo na matou ku o kalepel kula fongo Maria da ma yo le lei o poltu spaia o tangata na te lo me tau ona fai ele fai lang sala mo ide lei ma ye ko le se kalesia e a fo a mata ia le lo le tua fa mangalo mai a matuang sala o matu faia mo ide nei manga sala e a fo ia matu mta faioi ua le faia mo ide nei longa wenga luang sala o sala e te faia mal mautinoa la wa faia Wale ang kala ya kuwa ilo wilo le me se lai fai a kere kaukala ia. E tele tautala ia. Ma no folo no wenga wa mea o e malitanga ta ang sala sol tu la fono ilo wilo. O tu la fono o tele. A e la lava te e te musu e tautala ia i whapea ki u fai ki o inga. Mo ina nei. Ya le tulangala na wa matal ta tu talano mo meo mata upu fa teologia theology ale menanga ya la poscolo Leopoldo tao ina cetasio faya onga picosilia le ona tomai mo ina nei Israel. Tau so ko ia. Le lai avo tangata o ina te. No wala ina ua liliu Yesu. Ia mafa lau tele ina fo le malama. El tatu li malanga pa ia. E avea ma apostolo ese. O mea mtau tielana na len fai o le wha malama lama ma le wha winga ina. O le tele o inga le taturi. Al ko wha hoi lele o Matthew, Mark, Luke and John. Mateo, Mark, Luke, Mayone, pe mafuni la tu wha mau mena la tu ai. Al fa winga ina. Le lana fatino.
e foi ona mai le tusi koroni la le lofa e ono sa i le lofa e ang malu le lofa le lofa e le losi le tibani le lofa lo si vale le lofa ngala au mai nga pa fa makala mai a le wingo le lofa lola e ve mai lo e tolu ala me ole alofa fa mo fa tua ole me pizza ole lofa le setino le lofa la e te fa manino mai le fa mangingo muli mai o nga luanga le me Jacopo mangingo mai nga desea nga pe nga ben la ele aite nga luanga ele fa tua mo ele ayer mena tupu Paulo ele vai nga na mo ele stu se Paulo nga ka mai ai ele ka wa nga luanga te moa mai le fa punga nga i luma mai tu si mai le taimio o Martini Lutero on ATUA ele se upu fa pena tasian upu le ole poi le fa pe ole faith alone ele se upu fa pena o iai tu iai tuat alone faith alone melana na ya ta waya malau mio pe o foi ka winga ku spaia o ke kawa kulo e se mata o pole tal fe ngai la foi tau o refer lo i tu spaia tu atu o le James verse e la fe se la wo a fe on se la la tu e mawai le fa li liunga ato to la ngai tele a mau me an fa le ton il fa li liunga mai le angana eleni il ngana apeltania al tupula sili ai sale me na mafuli ai ngana eleni Tausanga tau se lau a ole i whanau mai mesia. A kupulo e tamale al San City. O maua mai. le mau le ya Tau se lau tausanga ai po mai mesia. A ngau sufa ia lole al San City malo uma fia ma Israel ma asia akoa. Whaliliu ai lolo ngana yaso ngana ia lalangi. Ngana elen. Ai pele anganga Inggris ya so ngai ngana eleni la ana tu sia o mai tus e anga saulola e ko fali li mai e isinga ngana e na ua tula mai le malo kai sala mantua foi kai sala tasu fata usanga ana soifu mai le taturi temina yuri kai sala le la wala laka maya e pule voile lomal la langi ako lili voile mangana wala kinga nga pa loma wa mo ngale do mo wa yukaya sa ile fenga kwai lo no winga nga fa yukaya le sa wai lili le nga elengi nga la kinga la kinga nga per inglesi che la meia che ngumia ia e voi la tu si no feta wild tu si foi le fam tala mai ia le me foi no tupu e le fo ile fanau o tavita o to mata le stambai e sentina o sentina ele on half sister e se volo feita o talana
mau le tala na lo fiong te te siti. Loma. O te mata I whale la iai ia lesi atali o tawita. Ia, sau loma le whai upu. Na o le tala ia tawita. Ai lesa na upu na whai ai. O tō tama. O mai lo ngā. Ia o le wa kuleskus pa ia kako o le makasi o le kuleskus pa ia kako o le makasi. O le le English ile ngana Britannia St James. Version King James version. O le fiano se la fa pe ai pose se a o ku. Kilo ora sa o le le fa a winga mai fa sa mo. Ang papel it does not right. Ele sao. Yo la ngu ka vika makangame yung fa la kari. Yang au rifero la wa evo ya tu spa ia. Ola fe fa selau. Ola fe to. Mala fe ni selau mai kusa le leia. Olo tu sai upune. Na whafonga tawita le mele na whai. On itai lea. Lei sana upunto whaia. Na lai kusa le leia. Malielegao. Iei lo ka punga la lai misi akoa. Ole tama o amanono na whaia. O lana uru matua. Le lai misi akoa melga. Le tama amanono o lana ulmatua. Mantua la ta utele le ulmatua el fa e pe fa uteia ona ave umba ia fa monianga e pe vol mento pu le val sa umba Jacob mantua vol tama e ulmatua o le mea aia kasinga aia ia saunga ka penga Jacopo. O Jacopo le la felo me aya amaya ta ulo tofi lo matua. Mo le. Ko te lo le fai kaua. Le voi de talana e tino ya e sau ai leo ya to por termino mai famulanga isako. Io non ai por fi ai. Le kupu ko fenga palo ko fenga filfilika. Ka le me asin me aya. Whakauwa. Ai tia i el tofi mai. Io no ia netu la ala daga ilo tau fa la lani ka ko foi mai ngā lani. Ia maro la wal sa no da fiona te sili papastui pe no lau sita fia de maro de tunu o tai tonu ia o na tomu ala wana e sa no tu langa lea ile sua fa leo fa sua fa ina ela o fiona malu fo sa mo te tonu po kalama mo to sa mo vinga le tua ia de tai sili o mea o nei o le so sa o Yesu tupu o nei no sili ai no o ese tupu ia nen tali ai Yesu ia o ia tupu da nganga na de tu langa na ele ai se se venga venga le lo fiona por lo sunga fo ia Tuilaepa paulan be le mfainanga oi ses en fainanga oi de tofi palemia e fainanga oi me uma ele ma fainanga oi o ngol venga o mana faina maro de nu de da tonu na ma fuaina pot mai Maota Samoa vinga le tua fainoa ia Tuilaepa o finale o sunga taite sili ia tele tausanga su valu tausanga avea ma minsta tupe ele yoi de nu i malia fela o fiona e Paula você meu faina mato e de fi la veide sin meu ia e de feinta fi foi ma mato de nu pena tatalatu ia la tato tan no pa tai nanga ta wa foi ele o fi ia foi lele ai pe ta lo fatto e manto vero fatto le tata e pe ia fi il fatto stoina awo ke ia o kakapa o ka miu baka kalango ai Ayan masalo le ata noa na yo talano te sana tau pelo fat. Ya, de Ale avatu yam ta upole fionga ya tolefoa
lau fionga tai siri Tuilaepa o te whamāloma whaafitai i le tātou talanoanga whaaleanganga. Mo mitam fia loto whaarongolongo fo'i, mana ia fo'i le metia whaaleanganga o lo e nofo malawa fionga. O iei ia stasi o tamali i nei i nā te sila fia le leila o fionga, ai sa luo tuptupua e la iti. O lana whamatalanga ia tea, o lana mau ia tea. O e te fia ia tala noa i mea tau tuspa ia. Sa fesili la i lau a fionga. Po le a sau fufuanga mo lo lumana, a o lua la iti o lo lua onga. A o lana ta a o lau tau nusanuanga ia, a o le pātele. O te fia ta ian malo. Ia lea lawa e le pātele. A lewa sa sama ia o whamanianga wha pātele ia nai tau. Ia lea tua whamanuia ia e wakia e o su. Ia, aere sau noa mai le sunga te teisi. Ia, o tu langana nena sau noa Tuilaepa taluai, tatu pokalame taluai. Whapea mai. Ia, ana o whaife au. Na to se laula o lotu. A lea lau wapea na ia matai tai nā teimi. Ia, mai le toa tele, afe lau lotu le. Ia, na ofisiri masani na wapawane mea nana lewa to e mai fo i lau whionga te teisi Tuilaepa. Tūnanga lea whinano, lewa tua ia o tōru taun tāra soi whanga. Ana whasidia tu fwoi, na whai mai te lepa pōre iei whasidia whia me. A lewa whanau tune, wa tua i whapea wa tō oma awele, tō whainga whaawai whinale o le price, whinale kancho, pō. Lana mawhawhau, e lewa whainto e mai Tuilaepa na mea. Lera o whasidia tua i lau whionga te siri. Se sau noa lawa, o tō oma awele nā wanga, e le whawhoi mai o kaunka soi whanga. E mantua fo. E minga mako te ko vai malo. Ai tupua. O le kau so i fuanga le kai minga o le va le kurs o le ngau at kursu van pesenge. El kau sanga. Mako esenge le si. Mako esenge ia akira kasi 2% le maulalo le kau soi fuanga. Al tau foi le soi fuanga. E lua awala e vai le o tala no atu lua awala. Me vai atu nu malmalamba. Marola. Vai tanga lamba. E lua awala me fai ai on ta fiofi. Le son alu lunga o le tau soi fuanga. Le memo boa. O le fasa o loto o mo meo tawanga whale o loa. O loto am tua whai tawanga. E me le mela na lua. O le whai o le mele o le committee vo i le ta fiofiai le alulunga o le tau. O le tau o le whainga mua le saoloto. Ia keleng whale o loa. Keleng whale o loa e whaia. Whale o loa e makua keleng mau o loa e mai whafo. O le tau o lana whale o loa saina ia nei. Le ki keleng. Ai mai sia ia Frankie. E tele Frankie. Ia le o mea tau mea ai. Ia le foi la ia whale o loa la Westerland. Koe ngā pare ia. Whale o loa Westerland. Ia ia whale o loa Lucky Town. Food Town. Le fine o Rudy Ott. E foi le whale o loa le tama le soi saina ua Sikseni sa mo umal mga laya. Famajo. Ia ma Frankie. Eno foi le Samoa. Ia o sikseni foi si senga nga ya tui. Te lela on business. Inga. Ia fatawai mo me akamait. Meta alo me ese uma o lava
O kau manga la le vai mo kwa sawa ya ilalo kau olo. Mo ile le. Ai le vai. E fale nei. E tu mo kumu ai ia tangata o tātou atinu. Naka mo ili kere la kukupe maua. Le wala na e pe fale o Nisila. Ia to fale ni Australia. Ia fale o sainga. E mkwa kumu ai a mai se metausami. Wa kwa wi ko inalo tau so ifuanga ngai Australia la ko. O no sainga. Wa mena tu o le fu tu pu nei. O le whenga lalo na lua. O le tawhio fia le tau o loa. E le o se whenga li lei. E le o se whenga li lei. O le nei. A whai a whai walu lunga kau o loa e ka ofi lalo. E le komiki. O le alare me kupu. E ngau ngau wai ia. Pisigis. E ngau wai le mele wai. E mwhai alang wha ngā le malo le pūlenga o kau o loa. Ngai kaimi pupu. O le pe awa pe wa saungei le mele iai pe koe afe ia kangalecha ia koe. E mangkuala o kangalecha. Nga saur kau kuai. A lela wa shoki. Ia ka ofi loa e wha a si ilunga ka. E le kau mafuala o nga ang kuulong ang ole wonge wale i kangalis wa kwaile o kanga o le se sau ia po o ka ku foi wa mai uma ka ka faia ia e ko ale se ile koviti sioki lo ia ngo folon vanga le ma so kuulunga ia ka o ole le sa ale sa sau le ka kwa la maulalo la foi lo o nga fai lo le komiki la le o ya chas ka la le man le salkonga nga fai ai al famela o le ki fa sia me ku wa mai le malo ai ngo fo le lo le wa le fai ai mo ile nga ko mo ka fa ngo le o ka wa kwa le malo le me ka o fai malo fa tai ale ngau ngai ko ngo fel malo la mele ko la le ngo fo le va o le va ka o mai in Brisbane ala ya lu aku ala ya ma se ka penga ko i lo fai le kongu pe ko fa fo i le va pe au mai lo le va e pa me kere le fa le kongu ngai o le lo fai se kongu ya ga i lu ma po la ga i kwa algo fo le mele fai ngai ya mo kwa fai ka le popole el palo que el ficula ficula ya la oi e moria inga vese o ko pole fuole ele ku pe e fenga palo que e tu malo e pure la come fa un fa al ko yo ko por forlanga le voy lo le se un magi for forlanga o le mas for forlanga le wo kuri lo ka o le lo pola ko nga kari el mele la el mo pe pelo ko ka u pe el ka pe pelo malo de sa no do fion te sidi ya o le ma to te polo tu lava te le te me te sa no ai lungo i pena ta fai dan e le misi lava mai mo atu mamaro le tunu e na nai mea ia le pa u pe mo to fsidi atu te fa manatu mai ia na mata tu foi lunga le tv le fa ka sa no mai sunga laudi e la tu disi no sa fata e fa nonku te le fsidi le mi ngao ma fsidi le fa lo i walau ia ta do le va ngale no mo atu ia no mantu ale sa no nga yesu fu na le na fai a fai e ni stala ina muni mai ia to antema o me pedo ia la tu disi mata sit o la pata ia la tunu ia ko se kai mi e tala no tuai le ministale o fatoanga o ne to falongo ese walau i lo le pepelo
Mai fengofia le sa faile lato le sa faile lato palota foi le la titi on fa ma venga le fai on ko sa mai ele solo fele tau tonga mo ele le na ka le nga fai e lunga kuspa ia o la uri ale mali toa ya ngalo ale loa fa mai loa ya el fontelai o le ato fai la tau tonga la le ko pelo i lumo le tua ma le mauka ma le ku a ko fa fonga e le o sa lo ngoa ka sa mai lo ngoa ya ka sa le ngoa ko fa o la uri polota va fosi schmeckt es el Mario Coel, es el audio de Mario Coel hoy en Kumalo. Ya le lana o fado. A fai o leana tauto i lumo le tua i lunga tu spaia ma le fa mau. Oi la ko fa mau ni. E fai go fia. Na. A fai go tauto le tua i lunga tu spaia e tu tono il Parlamento o Samoa fa fonga ma maka ku mai le tunu ato i nei ma fa foto Samoa le maka il sauni o jof e fa longo ia ma ma to e tal tonwina oi se si ia ku lungo le tua a fa le ko lo ile tua yo ai la ka ika ale am fai on fa pe tel tonu ya el minskalia ma le awa le ke lo me alu ngei fai kala inga o po e to inga se e fai nei ala la me fia ya to te le e fia la to fa lo le leo o le fo e minsta o le makua e makanga bol ba nga ko makanga bol palia awa le wali ali mai e le mfai lo na winga e na le coffee e pole kuku a kwele e la o stanga te le tau ona fatu tuaina e le mea le talitonuina o so se upu e kaukala meia Mado sa no e do fiona te sili papa stoi o le se mato fesidi e fu tu lava o lea wa na sa no le fonga fetalai i le fono o tole sa te atu nei palimene sa no fa pe ia alo fangia ia tausi mamalu upo o palimene tonu ato wo fafo ia ale le wa sa no mai ia le sunga ia la uli i le aso lulu sa no mai lunga le tv le fa sa fa pe mai ai ma mai ai le tele o me fina le o mea na fale tonu i paia inga o te atu sfuta usanga. Ia no manatu la ia se i pisiri atu pea i lau whionga te siri. O le mea na mato te iloa nei. Na mato te iloa na pe pelo mai ana uli mai le tele o te mi mato muli ai. O mato malama. O mato le tai tonu fo i tala i ana fai mai ila uli lunga. O wai mato te iloa e pe pelo. Le ana na mato fisili atu lau whionga te siri nei temi. Se to e famanino mai ana i tūlanga ia, pe au foi tato te o ia, se sau no mai famanimore. Ia, le fiafine fo ile, to e la utali sirianea, ia le nei, amel fo il TV1. Ia le nei. E pe ia nga ia famui na titia. Ia. Le ministal tupe. Ia, peo walu su meleanga. Ali lava. Te mire sa ministai ia tia. O tupe. Mantua su fata usanga sa ministai il nevo i ripecule. O ngā luenga. Se volte min ministai ale
se manga ia malevanga le ole company vo le vai tato panua on o to fia vo le minsta tupe ma to vai la fionga ia liunga eva tau sanga o ngalui papo o malo patas mo ile ia le lau fitau ia ualita mai ia loi le penga palota e lo stangata la faleton ma dia da telefone le sa fengai ma le fionga ia pa mui na dia mai se na mo le tato tapena ino le o le tato township sale longa ia te le ngalo le sa fa fengai fo fo tamali ai pe ua fau ai loa se tua inga es ia ale la na tua ia ile se ilona ofisa telefo ua faile faltele o nupi fa au to le faltele na o vo io le sai la lo moles e non la sa faile ofisa del ministero ono se la wafe il tau ai a fi la ofisa le ia ofisa o ana e toluan ministero lango sa so sani ateia ia manga felotusi le peto tolu e fo lo no winga tolu lima ono ia famui la kolanga o le ofisa ia o ia foi la ma le vaenga e o tu tangata fataltaria toi pe ia ofisa uma ho e malo mo de ia le o le fataltaria tangata ma fanga solo ato tau ato la leon a vai la nei o quale kikia a pela wa ia le se fau na fa ko uma lunga minska ia ale la tu ia fo e fausio fale lua va pesa ia se fa no numi ina ale sa tenda le leia sa tawafo e ama vatu fai le ngal committee la to te fatala noi ia ma fili o mai foi fatu ngal cabinet le sa ia sa matu ia mo fie me o le mo tu ia i fai nga e ta fie i fai nga se ia fie foi la e ma si ai ngal na sa la to foi le na to fia e o to fai to nga to ngala au ko i il tatu malai tapolo ia ale vai na mai le lipoti le ayo me umana sa tawofo ia o nge ia me e man to foi la tatu e kinga ia na sa ole ia mo o wala fucking wai ai le uman me le to falang ia to falang o ai kelo ngi tenda sa fai e ia ka ala sa le ia le fakaukaina e o le fausia o le tato falpuipui tanu malala sa fasalo ia malo e vo ila le fionga ia le sa ia ai matua le sa o le so tiala vea le ministero leo ia la me fai o company le le na melan tawofo e tau fiat yo me al sa pe sa fa nga la to o le na fa ia fu fuanga al SL min sta mo me fa nga tau va pe oni fa nga para le la fa ia bel tu ia va pe la te lo
O leo ke lo ko ka peneta ma o le va ku li poki la nga sa le uma le faingo mea. Ya ya ke me fa pe taluano tu lai mai. Ni me fainga vai nga ya tanga plots ya plotters. Ya vo ko nga ko filau. Ta ye vo I tanga ta fa pena. Le faia ya me fa pena. Ane se me e popole a fai o ka le malo. Ele me fai o sawa ya ku inga o nga lolo ku le lo kafi o ke sa iri mo mo sa. A fai lo le ke lo le me sa o te tu ina. Ya le ala ai si lo le pio. O yo lo voi te tonu a so sala por tonga e ya tanga ta fa pena. E che si vuoi fare ma se bere si balbla. Maro. Le vai aku o le kalanga mai la au. Ya mi le mai aso ngi la le wa wala la ka il fenga palo. Mo ide de. Ai ale alanga mai la mai ya mei. Ai se vai la ni pokia. Al comicchio il palme. Luo comicchio. Nga whaere o te ngā komiki o kupe langa ni poki lea ngā luaku. Waku kong. E whaalea ngai le whalpui mal minsta. E lo kanga o le afi pui lea le afi ele kise. O la esa oa waku kala le kupe kau o le afi ele kise. Ia ku ai mga ye me pio ia I ngā oka maila ngā afi ia mama kaungofia ia ngā palo malipo. O lo amal por aso o alco el palmenga maleo kele e faleanga e minska yo kulo lunga lewa e fai mai e kaungo fie lau la wafiranga mai ma o ka palo lau di pokia ko e faka o ko el palme o la walu mai ya lo mai lo poki fa ka okolo con el plan ngala wo bakua o nga fa punga ya fa klo le ele me fa yo na tan tonwina ton su e mo mol committee o le atulo e o committee o tupe ora le ta o committee o kupe yeso le se afila mo e fa mo o putai anga po ai ele te fa lo longo fia mio kom ma muele mo wa se yang ya foi ai mo mai foi ma fa muy la wait bo ya umur company ama fai na pising sia lo kiria mai le pusa ai sala out ala bueno ele se pusa aí sala nga kiria mai ole afi amang kola le o mi sika mai ki u kia le pusa aí ala bueno angale pisala y el mundo de pelo mo pelo ko ele mo ngal komiki ya pa ki o me lo kolanga komiki o ko ku fo ngo wakala ngoli poko ko fo yo le ole ale fa ngal komiki le potia komiti o tupe ala avelo el komiti natem na o komiti tawolo ya avelo ye wa ko e mga ko la ila kengi nga sa ale unga yale al komiti fa maung yale ya li pokia nga mai se a ko meia nga mai ole afile nga mai ya me fa ko mai lo fa malo lo le kuba ya le langa ko e lo ava vau kongole ma fa ma vai ai lo fa ma vai ma ro ra kita wa kere ko ngau mel ale pe pure ne o vanga le nei wa ka o fa kuenga gugu o me pare lunga fai se upu o mo kwa le ko nga la pune ma di la ma ro
Ma lo te dua mat fisidi na ita ai nu ia tia vai aso le pemlamu pupu o yo fisidi. O fa tu fa ngal ma fa stemi ai vai tu e de ma rosi papastui. Kat la fisidi to e lua mat fisidi. A fisidi fa ngo fia ia. Ia. O malo sia kai mi. O ke lua. O ke lua. Mai foi le pe vai vai. Ja, de e ko hu I fai. Ja. Ko jo o vai fai. O ka wa kwai. Kwa pu ke le UFC. Ja, me si dar mam namo se me. O ke ngia ngia o mo poco la me wa fio no fio tete si. Ai o ke ngia le ngia o le fio tau sala ya u ma so fa inga na vai. O le sina mato fisidi. Se mo to mo wa ya tala fa sala tua na e tu si pe sa ore na e tu si ai le sunga e la uli e fina to e fa fo I mai fa le fono tato atu nu o le pesiri la a fa la sa e tu si ai te fa mato se sol tu la fono fo me le pele ai almo qua che le sol kula fo o me vo e le sa al forno le tua fa fono tuai o le fale te lea e fa manatu me fa ngoa e le ngoa le fong talai mo bua e matou te tua iai pe a malo fono ya o mako ke keira wole ai se fale ala la mo ke fa pea masalo e ono o tu ai le ngalo ngal falfongo le to fa austan o ke ya ku la lo fa oi jot le ai ko ya mangi vale ta ke ti aya sa kala le galo ma afifi ma ka ke ti aya yo ma ke o le so fa le ni ya me oi jot ya ala o me le su a po ver me con ni mo ya fa ya le na ya sa no mai al que le o li potifa salatu vo e me o culo li por camale a vez oi jot ngai me fa penga ke le mo me fa penga yo no vo el telefon wala ko o buro ku ya me oi jot ai le ko fo wala so ko kala solo I me wai e le fa pe o la mamá que mi mira ngai ke le me fa le ko ka e le malai ole fa pa e lang kampagi oi jot le malai ke le muru ma we lo akwa ko kikio o e un bango fa pa ko mal fa masingo mal ofiso fa masingo ala ko a sa ke le o mo me nga non ke le fa penge ai le ko fo kon ko e nga ia vango ai e tangata e a vo I kalo e tau wofo mai ai tau ofie mlesi mea ele fai se kapenet yo la pa le mea a fela el como ka me se kai milea ole ole a samir ka ko le tato ni masulta usanga ni wa fe surlo wa waku o le falfongo ko ai la le la ko ko ese el fal le falfongo ko le ko ole al falfongo ko ai la le sa fai ai a fontanga fo tato tuto tasi wa makanga ko uifo merunga e o aso tau foi le lipokia insignia ia male chaunanga le mingiska o ngaluanga wa contem fale o le ko stefe e ko o pala
po me uma ai o ai dunga fale pala ia wo kau wo leva wo ma le lima su ia ma ko foi fal sambo ia ke la aso ai mo me range foi lo le unga vo ia al capenet el kai mi nga il fale fo nga ia ke iro falo nga ku ye aso o sa fa sa mai lunga ele ku e la no fale oi so ale la wo ku le fai uma le capenet le sa fa ye fie me o la mai vo le pule la uria o le fong talai oi so ya ala a mi lo ma ka ngo ko la le na o ele wo fa sa aba o ke mo so ku la le fale ele o se unga na fai oe la te mana o il tulanga na la wala winga el fongo me ka kop el ka ko van fa fai na saule a mai la ya el mafu anga wa e fa ka ku ngai le unga a mal ka peneta mal ba e ngala pero el mako fo ya saulo la ngai o nga o ba o la foki oi so ya Kawan tahu kita kuaya bakole woman file unga al capeneca al malo le chefe le el fale malela tatu al faiva ta pena ile sauni tele le dimas punto sang e o kum ka mai nei kum ko el fale la ya ngol kele mafui e yang al fai man pe amakale sauni ga mafui pa ul oi kuaya e kuaya ka o marka ko fenga o sa fam talanga e vatu e fa pe asao ona sa fa tuanga e o pole ku nge e ke loa de me ko fa ele fa sa le ko ma fa longo po talai mo manga ku le fa vai ya na ngala el mato vai ala kanga kwa bafa upo fie me ala fo ye ala amika imbayo kwa fa fa ma kwa sa fa ye ko fa le nga fa wala la lo fa le la wo ye fa kele la balo ya alwa sa una ye sa una nga o ya alo baile pe a to cha no wa ba ke fongo le sias el palmene ya kalo pe a se mo wa sa no se tautala ni ta ko lo le ya la fiel le la ku le va ko fie o ya sa no bayane o batu ba awa ku ya uno familia el mato va na tu ya fia no le ko fa se kana wala lava no ya nga aulo o mo wa ulo futi o le fai ma ko le el ma ka penata to mal matova wo kele wo fi kele ya no parola na tava le fa no le tu kwa lunga ele fa fonga la tunu nga al fong talai e siona ya foi sinangalo tau fi le fale pel tuai le foi ona si le fia le tunu o mon fatala no el van fa pai ana nat le poti o tu inatu le to sangole bul fale le voi tato tanga ia tu lo to obi ona faile o tato limas futa tu tas tau ona dalo te wa tu mais fa lave tu ia le malo e le foi fa fonga ile tau nanga ale fontalai male fa sila tuai le tau nunga le fai unga al capeleta
o I malvaenga whaupwhai. O te tai o le malol te tai fo I o le vaenga whaupwhai. Pai loa tuai le whawhangafonga mai fo I Samoa. O man whai le unga ma le unga le tāl whai laso tai au. O mai masina Tuilaepa le whale lea. Ma le whai na ua tanu ia I o nei tau. Ia o mai ai ngā. Sa o manatu la. Ele ko yo ia sanga sanga manatu pasonga leo. O ia ki ia o ngā kangia I longa vai vai. Maliela. Ale tulanga lana pe o la wapa tuanga I luso. Nofo. O na pe ni falinga na al matangal to vaenga ma. Tele ai ia le ano ana ben sa fai. Pio tele on fai. Mia la tunu nei stato fa per. Mo ina le. Ja, ala utalia tu la. Maro, ia leo to tasin mat sit. Mato sidi. Finale na mato wa fanongolongo atu fa persa no anga lauli. O ha ula vale na o se fea, le fionga ia famuina. Ia mo ha u fode no se fea. Le upula le sefe. Longo vinga mato fali unga ton mato wi no foti fa fo mata po ia tu tato malo. O la na iloa se mea a wale ngana mai. A le la fuka nganga mai. A le fta umane na failo mata sili. O le na te iloa se mea e finale. Ai le faia. O le anga sala. Le la fta fa matala ma le anga sala wa umar teim. Al ma fasili muli ala fianga papastui. Al ma fasili muli ya. Se sa noa mai lava fa ma le melo e nei walo mat fa no ko ta ofi tex foi fa sa ta no va ya sole ale lo ta ofi. La so fa tu anga e lo fianga tete sili Tuilaepa. Tex foi fa casa. Ja. Ja. Al te mile fon ftalai atala no le poti le masa no nga fa mui. Ja. Ai le nga yo inga no fai. Fa te fa mui. Maliela. E lunga tu ai le fa. E fa te ala se fainga. A fono le parmene. Ia wan I sao. Ia fa mui. Faisan fam talanga e winga I le poti se ia. Ai e falanga umar mele e le fong talai. O te le ilo ina le taimira na. O le mafia fia I mal talai. E faufaunga ia. Ia. Ala ngala fako a ulo. E na ua o le mata upu I a whatever po talu tu tale lua il vaveao. O palonga ku I le malosi le sau ia fia me awane I tua sama no sau no fa mui. Tali o tia al committee. Ona o li potia no fai a la minister o le SLC para botonga ia o vai a lesi vai mo fanua sai lalo le estatus. A le la o minister ne o tupe ele la se ava no tawai on to tu. Sa no tali ai sta e me sa fai il teimi a o minister o le rapi. Botonga fanua. O vai aku. Wa nona le pasolo. Wa pe wa yo ina la auli ia le finangalo fie me. Le la wa lo. Mo fa manatu ia e le fongtalai ia la auli. Le fatonunga le sau tonu o tulafono tumbau. O le tiute o ie. O le tiute o ie fai tu le avno I le minsta. E mo vai le mta opulena vatu fie mere sao. E mtua le ya. Pa o le meta ua. La fa fonga le tunu. E kau kali fa mui. Wa ko e le fai tau. E le poti ale kali al minska. Ma ko le fa fonga le tunu po la tali al minsta.
Fa mamla mai me. O ngala. O pe ko ke ye le ko. Tu lo mala no. Ya tu ai ku la ko ngala ngai ya formula. Liunga. E fa matala ma justify. Ia actions na fai. Ma condemn mai ia ripoki sei fai. Eu mangaku le fa vai. Eu mana fa ma vai mai lo amba. Ko ke uma ngale. Awasa manat nga la ko la ngai kwa fa le. Ai wana tu sa ya fa mu. Ai mangi nga fa mui. Wala. Ya nga uma ko la ko fa ka ngi siro. Ya fa mui. Awal bala awal isi mako fai pule kise yuka. Awal. Ako fau. Anga se fai yaku la ukala le. Ai le kali e fa mui. El ponf kalai. E fa kua ya mala ulafo nga. Wale ya ako le majority. Fa kua ya ulafo nga. Ese ya la uli malako fua. Madiela. Nga sipa le me kuai porga. E o maloma ko malolo, na ko mai lo fafo. Pe mai a tau. Ora fa mavai. E ko kwa o li rola. Pai ma uta na o no. O la ke mamla mai langa. E fa ka lo mu. O le ma fia ko kongole. O fau ngai. Ko sala papel le winga. A maloma fa ke fa mui. Faku mana la fa ke aya e o le mena le o fa mui le nga ia sia la to matau me o fa nga mo ide nei e mantola le mele tupu le ko masalo ko ma fo le lua fe sulfa le to ai le fono le lua fe sulfa ko mai kai mi ngai o fitta sa Ala nga Samoa ia o se fulu rota usanga fau bele. Mo ine nei. Fa malepe le vanga. Ele malepe la mato va. Fa malepe le vanga. Ele malepe se mato vanga. Ole ai malo sin mato vanga. Fa ole me wo esatu ia na fo sano no fo tonu ima fa lata le vanga. Yo tale tu. Malo. Ya. Ale disi vanga na sino i tax o fai au le vai tu pe o fa pito manu ya tas. Ole mata pula la fo. Ale o manino le mato. Ya. Le. Awa ole mata o pula le vanga ia. Fa magia uma. Ya. Pe o ia le whakasa, ia whaiwhi au le whakasa. A whaila o le nganga le whamani. Se mele le. Pe amawhai. Se mele le pe amawhai. A whaila wanga e konsul walu le whai o e kalesia kerusiano i teimi le nā. Konsul fik. E lango ina le la whonga. Ana o whaiwhi awala le whakasa. Sa te te. Mai le tolsu walu lea. Longa e whakasa lama. Ai mantua fo. Sa tutongia ia la whonga fo i whaiwhi au. Il kaimi o mai lo il tatou tuto tasi lono lua. Ko kongia se kau mai lafi se lo fik. Sulu lima tau sa. O tu mawane le tu la fono le ya soni sila. Le fa awau. Le sulu lima lafi se lo fik. Te milana na fa pafala tu la mai lo tu pola efi. Pa pafala lo tongina. Ya matua voila, al mele na pa ua tu pola efi.
o le ke leo le whale kongu kau kupe le malo. Mo ina le. Pa iai o ngā kalise kali le lei mo pisa a. Mo ina le. Ia, tusa la o le toi whautuanga na mai an tanga luenga la fonga. Mela to minista toi whauau. Ngan ma ko la fono le toi whauau. Le mena ia mai le amta. Maliela. Ia mo pe ua folinga mai. Ko fai mo mato le anga toi whauau. O le meia. O le sawale o le tangata ia. Ro. Mga luenga le lei whaasa marianga le o lo whai le malo. O le tulafono fo ia. O le tulafono i le vā. O le tanga luenga o la fonga. Ma tangata tai tō tasi. O le alu sao. E le vape fo ila o se mata upu whale kalesia. Ia. E le ela se kalesia na la tau tango fiel mata upu le wha e kalesia. A wal mata upu i o la fonga. O la fonga i le val tangata ia. Male tanga luenga mal malo i lona sao e whai. Mo ina le. A wale sao o le kalesia. O le me whaikere a le sao al tangata ia. Ia le laia. O tula i mai nei la le te le la laia o mai nei. E le mai al matau. A ko pere fai fau kai ki la kongi la ko fai la ko la to la fam. Maliela. Ia, anu, le wa motu mai le ele motu tele. Ke vai peto yo so mai lunga le fionte te silia Tuilaepa. Le o te lorto foi au foi la kongi te export sa o. Io. Na o whalonga fo ia i o tali noa fo ia. Tasi fo ia o pa anga fo ia wao sina. Mai fo ia o ni mato no isa pali. Ia na whalonga i whamtalanga e. Tua sapai ai fo ia le. E le matou fo ia fai fe au le whakasa le tongi la fonga le ai le. Ia ai matau lia fo ia sapali o se no tele fo ima. To tele fo ia o le kalesia. E whakasa la wawai po i le na tau no ia i le tala le ima le kalesia le. Ia matua sapai ala vai whawhianga inga ia na fo ina e sila fo i whawhianga inga le asona. Na fai mato sa fa. Fa dua no vai le sunga fa fenga ina le. E de temi foi no la toi po de video le mali foi se tasi foi yo tupu tamali e da fio anga. Ya le toi vai foi mo mo vina da sol. Ne fai fa tu porto o to mutai. Ya le so vai ai au te le pe toi 30 minute wa te le tu ti ya so tai mai ya. Au te lo foi ia ale to so tai mai foi bo te lele. Tato po kalame ma le fionga tai sili nei foi. Taimi Wow, lea o te titi a unga mai tali o sili mana ia wha mana manga foi ia. Ale fionga tai sili o sili ia ai ono. Wha le tonu mai ala tau ia o le ai. Ele le ia tātou ne ia ai tatonu foi Samoa o. Wha maria ina foi lau wha fonga mai le saunom foi na al tātou tai nei tu lao le fiafi. Ia o leo te mai tau ora wala atoa lava le tu la o tātou tala noa ma. Tane mai foi whaafside le malo le atunu. Ia te tonu, ia tātou tapua i whaatasi i le whainga pālota i le neiva i aso. Ia anga leile atua ma whaataunu ina foi whainga pālota mo neiva i aso. Ia a te tonu, i o le pese lea e tu ai foi tātou olo le anga tātou titi sea. Ia o te lore tu langana a pena le ainu, ia tonu lei lawa na, tātou whate tade, a whapesa tātou pese atu anu mai de video a le tai sili atu le pa, ia na whawhanu tātou pese ai umapea. Ia ai Mike, tātou pese.
Mike. Ah. Ale tulanga la ilafong. Le wali se la tufo famoi moi. Ole tam fai fatino lo la tufo flama. Maliela. Awela wa faton wa ele minister. Watatia ese ia totongino la fonga. Kiawi wana o e whakasa ele o tau le malosiel te ele Fai que fongi. Ola lau mai. Ya malo lava on sa ile malo tato tino. Ya olo tam fai mai lava Samoa ya ile se me fai le. La tau penga te fai langi ya tato ya le okay lava tato ne. Te lo le la to tam fai mai a per tu langa sinin tawa langa ile vanga sinin tawa lo te fitra no ya tu le pale wo mata fasiti ele vanga sinin tawa tatu program ya peta ya malo la pun side tatu atunu Mike can you play the same song please, and if Tuilaepa's coming online can you bring down a little bit please.
ya ya ai pe o le mena sa tau mo fai tu ai ya ya ono le tulang o pare ton mo tato so tainga i ya ese fare ton mo le wina mai ile a po ile a mai to wina po le so tainga male titi sal ile fieti nei ya sa tau mo fai ale sunga ya Tuilaepa i ya o tele o lope Wai lo toi umia sinan sau no ngale tia fai. ya le le Ala umatuloa. ya le le Se malosi fatula fono i lalole. O le minista o la fonga e pai se fasa longa papea. mari Na o le parliament e pai no fa fala. mari A o le sta foi o le loia. mari Le mal o la fa wenga ina. O se fasa la longa tau fa se. i E o malol fa ele vai aso le to saule te sau se sien fasa onga. Wana ye lo nei ele me fai ona ye faia. i Fa tu la fono. Ole tulanga la na o mo foi na le matou ta ofi. i A fai wa mana o yai le fa malie tangata. i Awala le fa malie na fai te au le fakasa. i Ma to foi la tong ya la to la fonga I lunga le la to lo le met tau. ya mari E le to o mai foi ya ni me o lo fai e kale si o me fito tonwa i e le val pe fe au male official la fonga malana ya foi conscience i na fa to tanga to tonu I si la fanga le tua e Ai, ko la me kele nga ta ti tonu na i o le na fo e yai na conscience I si la fanga le tua i malona sao pai lona malo ai mai so la tongi la fonga o ma fa au New Zealand Australia i a faila o la to finalo lea al matola manatu au wala le fai fa pitoa i mari, au le fai fa pitoa ai o maloa ele tol sulu situisi e kalesia i lua ya koe fa o pe na to tongi a fai au tena tongi la fonga ina ia mi toru pa yunga mo i le koe le fa o mala ko kupenga a fonga mai le lua fe sulman pat ya koe fa o koe mala fonga na to tongi e kalesia isi la to business pa i fa lo to sia tanga to ma mo i le le ya au voi ne to tongia ni la fonga ala fai business matanga to uma fa nga luenga malo i a mata mai masina lua fe sulman i mana tua o le fe tato male koviti i la fo ia faina kampani ko i a faina tanga ta o ta si pa fa pea o le lato anga lea i pa maria tanga ta o ma fai ma ta o ma i mari da to fa o la uma ia la fonga le malo le fo ia na a mata tongi la fonga lua fe sumal valu i i la malo to fa o la uma na la fonga i ta vi fo i to tongi ia ni la fonga i e makua ke le mai ngol tatu tunu pe fa mel na i ai o e ala ka uma kwa fo i aluloia o alulole ministam fi me to tuturi e pale mi Australia me pale mi New Zealand pa mole pa malia ia to au tongi la fonga uma ina i e mai la to la fonga e avo e faiele malo Samoa ono le se tupe i le o fa malo lota
a tātou tongi la whanga, tātou kola whanako lango. A whailo le mawhai. Ia whailo le mele whai le aula kapi. Whai le kio whangi. Ia po o wini paelo. Whai le taulanga le aso ma le aso. Wakala kaka lo kongo e whai el tato malo. Ia se vai e telo ni mous. Mau puanga le matu. A le mea e mato. O mato. E whaali le mato alofa. Ele muli ia fionga foi a le tua. Sa iri nga lue. Pawanga o kingoa whaonga le taleni. Na mai le tua. E pe o taleni foi el tolu foi na ve ole ko kangul kaleng ai whaonga le taleni e pe o le se senga le titia na le nisi ele se mato man vai ngalania e whalongo lango ele me foi le tufa fua mea ai o su e mai mea lofa e tufa ia e pe na mato ona vavele falitae tangata une to ngaluru nisi ai fatupu ai le ola foi le falango le se senga por kalame ai a failo le malia molo tangata uma awal fa malia nga ole fa se au nga giso fa se au e faka sa mai kele fa se au la to aponga e lungo la to tonu ele tu la fono wa pasi ma le sila fanga le atua le mo moli mai manino e Yesu ave me ka sala ya ka sala Paulo na tusi ele e kalesi Roma chapter 13 ko ko kyuke ya upu elonia upu upu tu spaya eu ingo si se mak malo ya wai tu la fiafi so fu me manuia malo fa taitele lava ila wa fionga taitai sili ya le umalava fia fa longo ya usauno anga matango fie ya tawia ina yanga le atua ilo soifua ya maua pelo malosi maua le soifua malolo wina wa foi tautua ina le malo le atunu ya tapua ya foi le Maota Samoa man pa anga umaisini wa foi fai nga palota o lo manai ya toi foi uma maisu ya fito le HRPP ya ona paleni lo le o le tatou anga i luma o le tatou maftanga ya ai mon nei taimi manuia tele fai nga malolonga lau fionga nei foi fiapi ya ai fa soifua ia lau fionga ya no moa mai le famkalanga e to ina le auto ava pesa mai rufulono la tupu o ina tonu ala te le tu ala pe le tu po la ala na me fai e fo ai mai afe mafe awala le tua mo ile e me fai o patino e un nome to fenga ngai palok e le ya si matu lo to feni I palota te langona le tua na te fai me sini mo Samoa ma tele ne itua ya fa soifua taida ia o leo tula I mai tatou taimi formal fitu minute o te ai le tula fitu I sini au sitalia tatou por kalame na ma le afionga I tai sili ia Tuilaepa Sailele Malielegao pe ona o tau whaafonga mai ai ia po papastui pe ona lauiloa ai foi I le manual tatou atunu e mais foi ona I whanau pe se lea mo le afionga I le tai sili whapea foi le vaenga whai el HRPP li liu mai o le tatou pokalame ma le tatou titi se almalosi.
Luas fumaltasi minuta te ai le tulai fitu sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au faipese me tatisi mai tanunga manono pe ono o tau whaafonga masila mai ai. Taluai le wa mafuta mai tato company malosi le TTCR le fetalenga le fonga mua le vai maunga tau wha motalo le fetalenga i atuna i matia lau tau wha foto Samoa talenga i awa e lua lau tau wha fiu fetalenga i le awa mua ai le au tamtau o tato TTCR malosi o alfa lau loino lana company i atunu e mamau ia me se lava ia te tato i nei sini Australia ma so se vaenga o lo atu ia ile mawalunga mala o le tato au nanga le Maota Samoa Viiga o le ATUA e whaafeiloa i atua i le anganga whaaloalo e lau fitalenga mutalo ma lo lava le soifua manuia ma lo le folau i langi maa ia ma lo fo i le tautua atunu ai me se fo i tautua ino le nei aso pa i o le ATUA e ala i tono e ka le sia ia ma le whaaloalo tele lau fitalenga mutalo. Ya, malo fo maduia i lau fioga tau sala. Tai. Mana i fo nei to ali le saunoanga matongo fie. O le fo i wa mai o na longolongo li puolilo ia o longo fo i fuama li po ia e saunoanga e tu sai fo i ma pai ai le pa i o le whaafonga si o tātou utunu ia so mua matai mua ai le amatanga o le tātou pukalame le nea fiafi. Madi. Ia fo i ona mato whataro whatu fo i ia i lau fionga i tau pau whaasina i lau fionga to le foa. Tai. Ia me te fo i le fionga i le alusina le fionga i a putialo. Ia mua moion mātou utufia le vainga ngana o le tui atua. Ia nga lalo iau te meitai o le ala taua. Ia whapea fo i sam whai ngāsi o tātou utunua mua moion mātou whatalo whatu. Ia wauna le atua lo whawhale le malu so se whatawhaita ulanga. Whano no manu ai mese le tātou wholonga. Ia lewa la lata le vaiva o atu foi le uni. Ia le tātou musa neile. Ia le masina o tau mawhamua. Ia o fau mai le masina o tau mawhai wha o mai ngā luenga o tau sanga. Ia whatalo whai ia sina i tamam tina mātua. Ia pa ia lava lea i ainga mo lātou tama, tama whai mo lātou ainga. Lau songa pule matu mua i tu au malatau ainga li tai ma le wau funti. Ia whapea fo tātou motu sai a sua ma le vai whanua. Ia fo mai tulangi sa ole masala au moi tu au malatau ma lau niu sai lua. Ia fa pe foi au wa to mali fatui. Ia upu lava le tamal no tele. Ia malato to sam fa inga sa mo le nete mo le fiafi. Ia la no tu fa tinu to sala ma lo so fu manuia. Ma lo foi langi mai lo talenga mutalo. Le fa fonga fo de maro de tunu fa tala fot foi le sunga ia en e fai masuia la pa angol titi sao i dungol tato penga fai langi. Malu foi de tunu peno mo martato fa salaunga ia fa pe foi ia tato ofisa nei e o fai fa tasi mai de fionga de Rosina ia futialo ia ono o ina ia o nei lo na lo tapo sale mai o Roma ia te lo te uma lava lo fa ngano te mi fa penan fa tasi tradisionalo e foi da stolo ia mali ia ale lo tu e leva no tapo kala ia na ole fionga tau sala in uma ma tole fua lela tato tatano e vino fu i mea lo fortiti sa ma roso fu multalo ma roso fu manuia ya o te doa ya o wa fa manulua tu a fina le te ale te me video tu ia la talenga multalo ya no leftua matun mato tatanoanga ma te sili ya papa stui ya na manatu la ya ta fa o mananga le latal vai va al fenga palota ia tatu me masani lava mutalo pena tomua i foi tasi ne vaenga e ser fia no maro de tinu fia falonga be po tala ina le falo vai monga ia po na for tatu ai apia e nei meu tupu va pena fala do me mutalo tatili yoro tatiti sel pastai ia ole tatu falo vai monga ia mantu foi le wo al fai ungole o tau sanga ia pe ole o lewa mai ana nafi de telu suenga a trato nafi suenga ila soile ya alvaraso na le nei o le la fa mai ai le ya to mingo pepa mai so vai ya pa solo tu lo le la pa solo ya Thanksgiving po fa unha po ie mala nga tong ya onga o le paso le que tu nei o le tala fia ile no mo ta ile fale o loa lea o sula, te lo foi to tele o nisi e masani na malanga mai Samoa. Ia pior ke kisaina
fa yo ke sei na le masile na su la ina mota ia pio fa la tele ma to fa tele le fale la ia tala ifo ia wa ma fo ile ele foi le ati nai ia me se foi tau langa asia ainga ia me se sunga ile le piso pia papu talo pau ia me se foi so la tu ainga ia mo moli langa fa tai volta si le falo lo tele na tuli mai e tangata ia le ngata le falawa ia si va ia man tu foi so ia pio so le aku ia ni ta tu falawa mang fa ia o krekla le tambalingi ia man falo lo lini to tua atila le falo lo ne wa onga tonu nei bolata nei a fo mota ma vai vasse malanto ela ia le falo le na ia pio le tasile na vaenga wa na ngona foi le na fatai ia nei alo ma ia me se foi ia tupu mata mali ia me se foi ia le ainga ia la fa tunga ainga lavo tamapua mo se la ainga ia a misel nem ta tia wa va kemi nei to le fo pe a talas falo lo se va nel pa fo nga le tu ia pe se falo lo fo ie fo se tu lo fa fo nga ia nei falo lo mai saina ma nei falo lo fo ipa ia mo fo io le a lu ma fo ia le tau fa nga sia ti nai ia wa falo tele lo so falo lo to le fo no ai o mo tu be mo ele pio falo lo ya so ye etapuni etatala timo kisimas ya ho le fe puali to etapuni ho ile pa pa to tala ya novema ya para ga fa no ole sa no mai se ta se fo yo pa angol ta to pokalame lunga lenga sunga sa video ya sa ole le ai fo i male papakiu ya sula ya mane fo le falfalawa e ese papakiu ya o ma to foi ole o tono ole o fale le e foi ma e foi le ia inga foi le pata e to ia foi eu na soina o papakiu ia mai se vai ia malitele o te ke po ale na ina kasi na te ke po ale wa tuli foi tanga ta la ina oi so ia idu kasi le vai nga voi le ia ese foi ta pena le le yo le ole au nanga ia pe ole tasile vanga taua mrenga falo ma no la no minga la ta to la va la ta to te tama fai le so swani le maru le no e le va pe fo le me wa ambakan kan ka so fuanga le fta man fata ta no mate ta si dia Tuilaepa ia le la vate lo e ta to fale vai maunga la le tu malosi a wona e malo le afena le onge ia ta to fa pena te atu lo covid ia to no mo foi le ta to tama fainga ia mana ia la fa no atu le o fe tonu ale to le falo lo ale mutalo fa mo le mo si fia le au tu nga ile manga tolu ho ile alu fangali sa si vai vase uta tai ia ele mama wala le tu tau nga vale ta fa mi te sa mai fangali ia po le tu tau mata ia o ia lata mai le manga tolu ia ai si falo lole na ia dispito na voi papa ki uma malvanga le ia pio tasi le vai le wa tele na tuli tangata normal mane falo le fo ile au nanga ia pia lango to da fo ia le ala ia lango ta to fale vai mama ma lo la ngo vinga la lo tu le tono center al fale vai mama wa le ma to pe tu le tua ma to nei finale ia i faro crack pa o te final ta po i faro lo ia lo nina la lo i fa mama venga mai le fionga ia sula ia o te doa ia ta tala rosa ia atu foi asia tu fotato faro lo ai finisio o mo matato fa sarlanga ia lo i si fa mama venga pe na tala i multalo ia eni si meu o tutupu tato pale vai maunga multalo vai ia ole vai aso nei sa mato fa ma vai tu ai ma ia malisi foi lupe fa lele ole pale vai maunga le alo le fionga le ko le ala tau le fionga tu le pupu ia le sunga ia ma fana lima o ma fana lima le uso o le fionga ia muliang tele pa lima ia o malifatua ia o ma fana lima mai le ala fanga o le tongo lupe fa le tongo ia o le fatua ia lalo kama
ia o lalo kava ia o mai le nu o le alo le fionga ia Samoa ia nu o vailele ia o le talafifi o le na malanga tua naf o le tapena ia o se ngainga male kalisia to le ale New Zealand le kalisia o tawa ma tu foi o tawa to le forma ma ia le fionga tausala ai o pio le la buale o kilan ia pena o la malanga tu fa ia se mita mtanga ho ile o tatu fale vai monga ia lo ia intimidate ia o lisi vanga ta usa matu ile so tofi lente tu nei sa fa ile sa inga tofi ale sasno sasno pio le para tonga le o apo yo ta longa uma Samoa ela fa no ta le tu le mai ile sunga ya paunga tala le paunga ia o le sui mai lo lik o ia le wa ve ne presidente o le sasno po le paunga le sa ia sunga ya pulia i tachu pulia o le o sui presidente ai la fionga ya toa pepe o le cherry work le weightlifting ia si ai le foi tuo tolonga ta o le atile mo ring to mai li fano ia o tu ai le foi tuo le fionga il sa pito ya le niu le sa ya le niu ia le alo ma mia lo patile la fionga ya le ma mia peta ya le niu ia peole o tulanga le na le sai ia fi fianga fo ia le wa se mai ia le fo i tamali ia o le fale vai maua ia te ia le vanga le assessno au ia sa avea ma so tusi il te lo vanga ia pe na itala fi le na o le tatu wa ia so te nei ia sai mal pa po nga le tatu no ma ro lava o le te whanong longa tu fo i wha pia o le o fo ia taito fitu fui na le whanong koe pela whai taito fitu ai Samoa ia o le tulanga le na ia pe o le mau le leia le tulanga lo ia ai o le ai panga solo ia te lo isi talonga talonga terminate ia ala o tu atu le vanoa ile ele pulenga male o le si vanga ta o al mato filo ingale na ia le atu fo i o fifi ala atu fo i mele soka ile pia pa le mele sa ta tu tele noi fo is pokalam mo le o le mele la to ya se mai to na mato ia vai a fifi ia le la to fo i merta longa ele vai monga ia manto pio ie tau fio lolo ile soka ta tu komisión no mau telto na mato malanga falo ma lo le fa no wa o le vai aso le la sa nei la sa vai aso le ta alorta to au man Samoa male au fino le paperin o petania ia live ta to talonga na lunga ta to titi sa mo talo ia o le tulanga le natu le fo ia o le fi vo ile mo le tu le nga fa tai mo tu fo ile le mea mapsua o le la to no le vai mo na inga le tu ai mota u tai vini tu le vanga le na ele le fale o le sunga le asi lala ia mo lo na inga ai le tala fi o le fo ma tu sauni io le mele na la ngona le ni aso se fo fai ko male alofa ia tu langa se el kapi ia ta longa fa au lo fo dile na malo i we si ya stadi ia ia ni sila ia apio le meta o le ta longa le na le wa mata tu ia mo le fo nga fa tai la opción to le fo ai la volta to pokalam ia la le ma wa to le pe ia to mo na no sunga ya se dio ya no foi fácil a opción ia o pe la wi a me ia mo lo la unida ia me se fo yo le team manager na ai a voi o yo lo ia o se tapa au fo yo tau se fonga moa ia i mato ai sa tu fai no ia te mai tai ia se tu lo la fionga ni o fo lau pa u tu tal pus ia o ina na pio na u team manager ia se fi fianga na mo mato tal ia ai o le tu langa na te una live fa solo to maranga fa loro ma lo lava si fa sa ma ya multar o ni o fo lau la le fino le fai tala po le fino
o la fina matua na faitala faitala sida iai ia lea sai fakuasa ke lea i na Europa i falani ia lan toi fo ia tui fa ia la faftai o na wa so so ani ko tele lo na sao o la tau le sa fa ia le me vo le ia so ia le na to group le o le ko da manu i longa pizza ia a faita longa i a foi New Zealand ia e tongi la to pase se oi pa pena foi Europa ia pia ia onole tau tua po ia siona tamaile la kapima lango lango yo ia fa sta yo le o ma sa ni foi mato au i vaiala ia a le alo le sungal fai au ia fai tala tal pusi ia mal fatu ia tau sala ia le ai o tau sala la le mato ke lotu fatu ia maranga falo ba no fa tai la ia o tamiti le vai mauna o tau foi ia se nio ia o le suina tato Maota Samoa Viiga le ATUA ia lea na matu nei sa fai matu famavaenga ana nafi ma le sunga ia ainuu ia na ave foi ainuu ia upu e fina le falai au ta leanga ia ta alo le mo le ia si le fia le o le atunu o le alu e fina le represent e le waro e represent si sia mea ia le lava umana ave ia apupua inga iai le atali ia o le sui foi na tato multano ma tato pokarami o stato sao foi na e wa foi na taitonu e le mawhaina whio ai te leo tamata alo le tato atunu ono le COVID ia ai beta ia ne leo te mau atu team leo te wharangonongo o tamu talo ua mai e te leo o tamale leia sa le mwhainta alo tato World Cup ue tau mau atu isi sua whafona wa iai e sua ia korima ma nei ale na pe ole ia manto ve tato pe ole o fifianga le nai e foi e look forward foi le fai un ole fai un ole vai aso mata ima ia e me sento telo le tunu ia tasana vai nga tau le la mata tu ia me se foi sui fo le na o le wa o pale mai tato wa e foi le tato wa ia vai le se le no fo le aso na o matua o pa wale me ole te mila sa ia ole ora tu langa le leile na mo tato ia ma lo lava rimete atai ia no fa tu enu ia se tu si fo se la unha fa sa mo tam le sa tu se de fianga tau sala le la unha fa sa mo skamo se nio ia le na fa tu nio ia mana tu le lei o la fo i tangata ta alo mai o la fo mai la tu e su ni la con kala ke ma fa ia su lu mana e o la to to do mana to fa na mana to ainga ia wani e taro leanga ta aro le lei wani fa ia o isi tamata alo ia o popo inga e ta fa atu o no te vai atu o fa solo e ma tu ta mai e ala ve tangata ia o le na po ia o ka leanga nanga de ka leanga o pleki o Samoa e de ka leanga o pleki Samoa ka le mana o mota ia o le fa mai sunga sa video o ia tama vai monga la te mana tua le tara sa video o le vai monga au uli ia o te doa la pe o sa video le na e mele au fanga di perfecte le perfect au de sa tano me sa video ia e to tele la vai monga le lunga tato ta fata tanoanga mutana Patai ole si tala pipi ole o tau wanga le ana nafi na fai tau wanga kof tanga polo ia ia i fo la ia au fuia kalap tu so lo fai tau wanga kalap ia ole tarfi ole au le mai fangali au le mai fangali le te vai a to telo la to ia ma sanita polo fangali ia ole au na man malon nafi ia na ia fi vole man tu po ia so ia to le fo sa ole le mua mala ta polo ta to fo le mo o ile le to fo il ta la vole ia e matu afa ngali e matu al vai mo ma do la ia ta tonu te wo fa ma te mita to titi sa e de manatu ai si met mana fa ura te le da ora no ia ale ai la ta to wo ta to pokalame pe atu sa ma so finangalo ma stai to le fo manatu no le taimi ma to no a tenga ia manatu la su to no ia la ul fo ta to wa lo pokala mo nefia ia fa tai lava me mo lava e le nganga lava fia ma le nganga fa tai pe i lau talenga
multalo ele mapeva lava lo fai vai fala o lo tato titi sao te manatu fo ia o tele mea fo mai nei tausanga le la to vo o tu fai un nei tausanga ia e nei suinga e nei temi tato e fai lo ma tato fala o lo mo ale tato tal no lo se la tala le fo mo le mutalo Pautai tole fo o le tasile na vaenga na toi no o le ufanga solo nei tato wa pala ugiloa le o mo le Christmas tap aple futa ape silia ia manumalo i tanga te to lima ia senders ia mai fafo ia o le mafaio na lafo mai ia e mafaio na lafo mai online ia pe fata ko pala loa ia pole pado vole fa ngale online ia e mafaio na lafo mai le lusu talale inei ia ona manumalo le lusu lauta la polisi awala mafaio na manumalo ai manga va ile singlia ole o le tupe le la le tupe ai te taula na lusu lauta la tupe lusu lauta la mai lo ai ngai nei ia na nga va le sei on the top ia mai le telefoni e na le lusu futa la pe siliatu ia o ki fianga le na toi fa manino afa peto lima ila toi manumalo ia e manumalo la le lusu lauta la ia local currency no winga afa pe Australia le la fo mai ai e te malolo ma wala udo se lauta la Australia afa pena le la fo mai fo i Samoa o le tala fi mo tatu Samoa e ma wai fo ma le luo se lauta la Samoa so e luo se lauta la Australia e manu malo e senta po tangata le la fo mai ai malo fo la tangata le Samoa ila na luo se lauta la ia afa pele na la fo mai le lau tapa lo se fulu la fo mai lau lo se lau tala pe sili atu tato tupe fole atu tupe ia le mo de si lo se lau tala fo ia ai taula na top up mai te lo vanga le nai 1870 ia ia tato vanga le na le website na le titisauinternational.com ia por sao international app por app le nai lunga ia por le click x Pacific ia mawhaia na lafo mai ai. Ia ona na manu ai leo o tātou le nei. Polisi vaenga tā ua pa mo tona poa. Ia e mana o mia mo lātou ia e a fo i a waile e le wha mo lea. Ia a wha pe le tengi le lafo mai e mana o mia le stara o lau o details po le contact le ilunga. O tengi le mai ai. A whape inisi, whape o top up, a inisi a fisili. Ia ona vili leo le tasi walu o no fitu, tasi o no lua. Tasi walu o no fitu, tasi o no lua, mo tātou i Australia. Ia pe inisi o fisili. Ia nga i le vanga le nai we stara ai lau, ia lau swafa. Au maua tātou i South Store fo. Ia, ia mo tātou tunu. Ia le mata watu o Tonga ia Vanuatu ia maisi vanga ia ai el tato no mea le o ia ile umanu toi sa ile tu le o le no mea le sa le top up mai ai ia e details ia na top up mai ele no mea sa mo titulu avado si fao no todo titulu avado tas fao no todo ai lusu lima tala le na la fo mai na ia le la umanu malo lusu la utara Australia ia no se lau tala Samoa le la ile inch ia le la so tai to le ofiso te lo mo tao ia o to no ranga le la mo i lunga ia se o man to se fa maunia ia mo si fio tato no nei te wa o va sa ma to tala ia ele pa dino ati ia ele to inato le so ani ia ila to wa man malo man fa lo malo lava whaftai lava me siri lewa taua ne fui mātou i nei fui vai aso mo tatu numera le fituru a valuta si whaadua tolu ai se so whaafonga mai o lana numera lea i Samoa ia o elewa man malo le dua se lau tā lale pe ona talai multalo ane numera le tasi valu o no fitu tasi o no lua multalo o whapera vile tu mātou i nei au sitaria numera lea o le numera whaamua o le plus o ngo valu lima ia le Olimpia le numero le na ia Australia la le Australia pio
o tātou apapini sili. Vili mai pele le ono walu lima. Fitu lua, ma oi wha. Ono walu lima, ia fitu lua. Ia ma oi wha, ai pe o no mea le nā pia whapia le nai ke Australia. E tau whai foi le restara ai le ia contacts, ia mesi foi ia whamau maunga lo suafa. Ia mesi nā tau. Ia pe o tasile nā vai, o la foi ele top up le nai. Pe o tasile nā vai nga friend top up mai, ai vili lan no mea le nā. Ia ai te lea awala e nai whai ona wha le click pacific.com. Ia po titi sao international.com. Ia mwhai ona la fo mai ai malanga whaaloalo. Ia, dea la manina. Au tia mai e fia mawati ia. O nai lungo o tātou numero. Ai o le nā fo i vili mai le numero Samoa. Ono walu lima, fitu lua. Ia ma oi wha, malanga whaaloalo. Ia lei, tātou ia mo le strelina o tātou ngoa whaina matu langa whawhengo fia e pe e malo. Ia vili le tasi balu o ono fitu, tasi ono lua. E manei lea manama se mea ia te ue malo mai nei fiu le whatari leo tupe whatamu le si masina talu ai ia ono le tato le whautangia processing o le tūlanga pena whatalai muli talo tasi varsa lau o ono fitu tasi ono lua ia na tano le listala whale matu whale ilongo a sao tonu a sao lo malo ia sao sao ia te lesi whale tonu ia polo vili sao lo i sa mo le ono walu lima fitu lua ma o e wha muli talo ia leo tase e mai lo i tātou whina koe de masani whamone mone. Whaftai, o isi tātou whalau loto le whaole, tātou credit o le me tāua le alu temi nei o le Fort Ranger. Mantua fo i le tātou van wa umana na sei. Ia, anu al fo i tātou whelau fo i nga malifionga le alu sina. Ia Sailele au mamalo le awala vane whakawanga le tinu. Ko i momoia no al tātou ai laks. Ojo. O le Fort Ranger le iai. Ia o tātou tāwale na isa ina iai anuali. Whina o le tāu o le vanga le ai mo silfi e tātou tunu. O le top up o le telefoni suru tāla pe sili atu. Suru tāla pe sili atu. O le fautuanga, a vili mai ma so taipe, so te foi tātou ai ni Samoa. Ia, na o se, o te valwosia o le la au. E le lei ale wha ilau ilo i ai. Ia, a mo se vano, top up le titi sao, a vape le te telefoni titi sao. Whatau le telefoni, whatau le sim. A ua o le Fort Ranger to le foa, pe foi tātou ta vale na i mua. E mo se ta vale se sfuta la. Mo ine lei. Mo sta vale sfuta la o fa no longa mo ma to le fo ele nga va ma to fa ngal buena no wa u le te tu te le fa ngal buena te sa o so dal me la te ia le la o va ya so te tasi e fa ye ma to se ile top up le na pe fa nga ino fa e tasi PlayStation ta ro mo ya ta mai e lua ya smart TV no una TV la po e lua va sta tasi e lua ia masini ta mea po washing machine. Ola. E tongu ia, e lima ia telefoni. Ia, mwhai ona tuina, ia ma tablet e lima. Mwhai longa lane na. O le ta palau skuta la nei. Ai se i alai vai aso uma. E lola oinga uma se i nei vai aso, o disi vai aso to e se. Ia, e te ia le uma i fole fai unga o te sema. E al watu januan. Ia, e laki e loa u NPC na iai. Ia pe le te fo e fatau sa uma sintamea. E te oi manu i musintamea, lua ia se i vai aso uma. Ele o se ele. Ia, a vai le se i nei mawala TV, se i vai aso fo mawala u musintamea, se i lisi vai aso mawala u telefoni. E uma i fo fala u lo te sao. Ia ta ilo fo ile. Le pulu mulo mal pulu lipano. Ile kilo fai o kamala falo. Ia le lei o le na suatu le a fionga le tata norte sa e finale fa taulan telefonina dua selau fasu riva tala ina le ofisa tato titisa ia le ma te fsota ia nei male fionga ia tata noa ia male maua tata noa ia na matanona a pero ale lo laptop ia oso lo lunga lo telefonina le na mai le tato titisa le la te va ai tu ne manga io acta le mai lunga le telefonia frena le tata noa
Ia na manatu lea ia lea lau mori maua tua o ia. Taro ana whātau telefoni atanoa. Ua siasa ato e pēne mato live. Ia, na lei. Le la tātou se e atu loa i nunga le tātou whina Sky TV, whamanmon mutano. Whakai Sky TV, ia, o le vai aso mata alongo le lakapi. Ia pe al talonga le nei pasolo me ale vave au. Ia o mata alonga Australia, ma Wales. Ia pe mana i foi lau fautuanga vane, foi fautuanga le fiongo tau sala i sunga sinio. Ia, si foi lau fali fafu. No foi tangata langa e malolos. O le pue le tonu sala i ia fa sala lau fali. Mo o le mea talonga ia o le tau mawhai a ta alo ma le poto ma le ata mai. E pufo, kuna le vanga sa matawini. Ia e nuku i mani, pa o le mea ta ua matawati ko i Europa. E se to telo au matamata. Se to telo au matamata, ni ti o voi la mna o mia la kapi. To inga talonga ia. Ia wa aman malo foi au ifa. Ia antonu e mawai tupe so soani la kapi. Ia talonga foi mo ne ba so altato Sky TV ia o le tulanga mawalunga le na te minei malanga falo ma lo lava ia te falo on mo tua to tele al talonga le fai o petania te lo no le fto matala mai de sa te tanga to fia mana to matamata ia le ta se tu lo tato GPS mutalo fa tai GPS solo o fanga solo peia tulanga lo iai o tato cameras ia e isi camera na te falvasum te tunei ia mo ela nga fa tai o nisi fo io la to lo fa nga ina e le ta vale sa vane fo sa fa la uno mai e o le ta vale no mo maui no to ina se ele le ta vale le ale ofisa po ta vale a fitas le nisi fo tanga tele ia e ale mo maui le fiule le ta va se ia mo ki to la le kema ia ele ia se alo ye vanga le na o tasi na vanga taua o risi vanga o tatu a GPS le na ele se kema e ale to tele alma malo le tunu o le la fanga solo le verso nei ia na fa pi ni si fo ia ofisa ia me se to tele tanga to tasi taua le maranga falo ma no lava ia wani le ta se tu lo wa martato lava hotel ia lava hotel le o vang ta o le o lasfo lasto nai le o happy hour me ale tai au tau o le tulanga le na sa matawina voi to telo tangata ia le o atu le teimi o faunga le price giving ia pela tulanga le lele na le wa mata na fala uidoa faunga alta to lava o tau to tilo tangata faila to fontanga io ia le mata o talonga ia ia va ngana o anei ile tai au ni ti ai tai le lava o tau ia mama wa ile mata TV ia me se mato ko ile le amata la tu sauni ngalo tu le ile lima ile ono tai ia uma lo sauni ngalo tu ia o lo lava o tau ni ti ai ia mata TV maranga fa lo ma lo lava o kwa kele meia ia lena o tana no atu ai nu Pei te vai atu ala la matona tala matu sala sufitu masina fo le la le te fai mato mask matu na fa pena ia la tala i te le o meia le fo e wa te fo ia tangata sa te fo i ya mato ni Australia me se leva ste le Melbourne la la to fa no atu a fai la tala Australia no vinga pe la mata lo na a mata na masanita to lo vinga ia o la ata fai tau sanga fo tu Samoa ia te vai atu va me tau sanga fo ai ma me le te vai atu le la multalo e ni si me o te toi ta fata tanga misi e me se lava tu langa o falo lo me lo tu ta tu nanga fa mo le multalo ali multate fa tai ole o tatu official na ia lo visa tu o lo savalalo ia pasa ia me se fo ia tatu official vimea o vai tele ia o e foi vanga de market e mo telo falo lona iai o le vanga ta o to le fo au ta to o foi fai un ol tau sanga na to fa manino pe su ta to tu o le el ta to o nanga le o le cash wallet o le vanga foi le my cash o le app le na o le atu tuple foi le telefon le atu tuple le telefon e ma fai na la fo me le o se le la fo sa me le o telefon o le ma nei o tu langa le to le fo
e manino e maua lo tono lau telefoni to le foa wa mauti noa o na o ya o se le no lo winga o ya o le se le se malole o so wa noa e fa lo lo fo i o ta tu ti sao o le nai ta la ila tupe e papia la mi fa ina na papia na e usul ta le valu le fa ke me ta la fa tupe por i vol fa e mo fa na ya lo le pole nei pe fa pio le matala se fa lo lona tonu oiso qua mange sa va le ya mala que el fong le pol nei e si tala mo lo tupe le ta ko fa lo e fa enta la lo tupe nei e fa ta ya e foi era no fa pio le il fa lo la ta sa le longa fa ta inga po asau po pele le va ngai tua e fa el fa pio le wala foto na al vi folo nei e le tau whakaina mō tāngau, te o le tā ua le nā le atu tupe nā le titi sāo. Ia mao ngā fo i e loka i mā, ma se whai tātou se leni. Wa e whaitu to le fōa ao na le noa se awhi tā la sai o lima, se sai tu tono ala wā. Ia, e o tangata le au tafa se i wane whafonga e te whio whakau kōl kuspa ia e le kau kō mai awa e le se mea. Ia mai ia nga ka nga se ai fu no lofa ia ai o le teu fa le o le man nei ana teu telefone e ma fu na pa tala me telefone ia le me na mia o le tasila na va nga ta ua mo su le tu ai na to fa mo tu pe ma fa ma lucia fa aple lo su ta la mai ta to ai nga i fa fu il telefone ti sa le Samoa ia ma voila io le ava no le lo se la ta la Australia so i lua se lau tā la tagata le i Samoa. Ia wapena a lafo mai la lau tupe lea e mawhaina lafo mai telefoni e lua se lau tā la pe sili atu. Ia e mwhaiwhaina anga wa ai se ilea. Ia e anga wa ai se ilea. E pio i tasi le wa anga tā ua o le o i tātou au nanga le ei nei. E whaafitai ia, whaafitai ko le mamano le tunu olo i ei nei. Ia e selma nei o le meo le lafo mai o top up. Ai toi vilia Ciao, o le vo e mano. Ia toi mola u se lau tā la Australia. Ia e me se fo i tātou ai ngai nei. Ia le vo maoli lu se lau tā la Samoa. Ia e mise le nei wai mi le tele o vaenga. Ia e ma whātau ngol whai ungol tau sanga maranga whālalo. Malo lava. Ia leo te watu whawhitai lava mutasi tasi al mele te mana o se whamanino mai ia. A whapea la ai le loa lau telefoni ana i umalavalo ato pa tu petono telefoni a leo le loa e desi me o ye te to melo sim card e uma information a mutalo pa stai telefoni man tu po yo telefoni e fai na replace le sim na o e ko ia ma fai na mai ele replacement sim ya no meni e mai ko da la o IT sai pe yo le tu stupe sai pe yo tu stupe ele fai na va tu stupe se longa ia ana o foi la le te sile fia la pinapa mawanga umangina mo fo ila ia al mane fo ila wanga ia fo fia le me alo i tanga te tala mo uma system mo uma la a pe yo le tau o le wanga le na ale lo la telefoni ale mo na tupi la mo na tupi tupi le ile lo se dan tala por fa na kala por afrika la sa o maliu ia fiu kai lungo le tioma ma Facebook ma fai mai ia pa mole na le lo mai la ta ato le va o fea ma fea e mau le lei ia ai sei longo le angelu to le fo va che pa po ia po wa ai sei longo le alen folo yo nga pa ina to e ai melo ato fiu e va usten ai ale lo que el fongi ai em fai to fai se sim cat fai ya ai lo tu pio le kupi ako ya le fai ngo fi ke pe ale me fo le uma le sa ngol fa le lavi sa ngol fa le lavi fo le la sa ngi li se so ya fo e fa le fa mo ya kala le la ia lo sunga te woloa ia mai u ni malua le atu tupe ngai po o ma so kai al fala o te langa mo yel fala la ve to le fo ele na tia ele se tala fatu por po ponga por malunga so e lua la o so e ko o so maltanga kai lungo al ponga falua
ia le lopo tanga tolo nai ai na fa ngo ile se kanga e ke le lo kanga ka kai fa ile vasa ya le fa il fa mo la so ai ka u na le telefon ia o se feita ku se le ni mo nga fa lo malo lava ia te talitonu leo manina umam ta mananga sa o ta mafai atu ia me si dia lo mam lama are lo alava lo telefoni au te papole ia are futanga te tau fai tala lo tu pe na e mo e lo leo ia na velo telefoni ia leo manina uma tu langa ia me se foi de lolo pin namba ia pe la te lo foi pin namba alo tau fai tala tu pe e mo alava tangata ni tala tu pe ia wa ta tu Samoa uma e lo uma falo lo tangata ia la tala tu vai pes a nei tu lama talo ia te talitonu ia faia uma suio ai nu a me se foi tato au fa fonga nei po ma e foi fia tato po kalame e ma mole to ngang fia ma ngang fa tai lo te lenga mutalo a me se foi ia te tato ti sao ia me alofa o me uma lavo sao ni ti sao ia ma tolo no foi fafo ia o me uma le feino to laua e mole to ngang fa manuia la vole tu le compagnia ti sao e fa pena na ola pe tau tu pe so tatu tu nu le ngata lava i to tono kwere ma tu langa masani ya me se lava tu langa le ya maturo no foi fa foi la fa tu tupe ala fo to ta penalty ti sao ia le banga to e mo me fo tupe pe fa pe to anga we le fa pe mo so tupe pe le fo tupe Samoa e ta tau ana la fo tupe Samoa me se vai terminar kismasi le si mea ia le fa mama militar e le ai se tupe alu na lo tu lava lu stala ia lo tupe e le pe o isi vanga ia te vai nei e te tongi le fia e tongi su lima tala le si o se fulu tala le si ia ana tu na su tala foi lo kwede mara lo titi sao e le ai na mas fale tonu nganga le fia me nganga fa tai multalo vi ia le lo fa mo nganga le tu ia tu langa uma nga lu ai le ngata ia o se tangata si ni tonu le compagnia wa foi singa venga fa pi inga malva ai o kema ma me uma na vai ale fele te li ma la valunga lenga e fa na mati di sho tato tunu e tu se tato ngana le mole te fa te fa manuele tu i love te lenga mutalo tu nga o malava a me se felo fenga ia wa futa singo ainga tolu me se lava ia fa ongo matama asimpatu ia matato ainga i fa do vai monga ma funa malu ia no nya mangu ma tama pua ia no foi tu ainga ia fuata ia o lo te lenga la wa fonga mua o lo mai tawina pea o ela valo tur fo e mesi foi tono le kadesi o tu langa fa foi da tusi mon mo wina foi le video le na mata tu foi vai aso le ia le foi na e captain ia mai foi le fa mavanga le de tsunga fa fenga inga de wa ambiato tono la inga le o lima le te lo e foi le se tasi foi o final o fo mai tu spaia lo fai foi nei o lima foi mai ia inga le tasi inei fio de fa casa tal tonu ia am ia nei inga tele ia lato fai fia tele ofo lato moninga venga le tua ia fa tai le multalo ia manuia lavanga venga lo fenga ma lo talenga le va so fo to mo foi tato foi la inga e se temi fo ia le lava ia so atonu tu na mo se a finale ia pa lo tai fitu ia atonu fo e me se tale lo talenga a terminei ia tu never not fato fa ma ia pa ia mal le tu ai me se lava ia na inga fo e fia fa longo i lo si fonga ma fa lava Faftai to le fo na tu le wa to mai lele wa i po le tu ya me si fo i wa so veni fa pu no mano e pe o pu masanya le no fo tula ya sa na mo fi fo il ne fi ma to le wa ma ya na tala lo pe tala ma ya le meta wa ya le na o na si fo fa il tau pa si ta tu ya ta tu pa la uloa o le se avanga to fa manino le fa macha ma tu fam talanga tu sa pe te mo telefoni le e ta pa le ofisa po le fa le loa ia so waiti so ia o te le avanga se ia mauti no ai o lo le tala ina le se le ni am natu to no si o ta to wa po kalame io la nganga fo le se to mo mo le to le nganga fa tele e lo fionga ta pa fa sina lo fionga te le fo ia e mese fo ia le fionga le sunga ai lu ia e tu sai fo ma le tato le fefi mo le fo ia lo faanga le fionga la rusina pe amo se avano ia le nga fia malanga fa ftai ia le wa tini pa o le uto pe o faigo ta palenga il tato kala ia le liuro vai usina man ia tele pulenga ma tato compagnia ti sao
talo soifua ia lenei vai aso e lo po male pe ona e sauno fo'i le tulanga le whainga palota ma le whainga filifili ngale atunu ia tātou talo pele tua ia filifili ia nisi ia e mawhai on tau waweina ia tātou wā fo'i whainga malo ia e mese fo'i ia pa ia seo tātou tunu toi tasi ala vaenga le atu le foa ia mātou talo malo whaanga mo le fionga ia mosiniolo e tuale ia e tuale sa mātou whatasi ia mo si fieto le foa ia sa tu fo'i to ole whai masuyo ainga ia ho ile o sa mātou whaamalie o le fionga mosiniolo o lona ainga ta mai le no o te fitoala e sa ia mese fo'i nai e fionga ia tafa ile mele fionga ia fionga ia leota ia pio la le sa mātou tula ia i momoli le whai masui mai lano ma a mese fo'i ia lotu whanga i tātou ia ono le fautuanga lava ia sa fata ia le feito la unga la to o faleata le vai muso le fa yel pa mo moe ana faleata no nga ia sa fata ia pio le matu tuai e a foi ta simala malanga le fionga ia mosiniolo ia tu ma lo fale foi ne ia me se foi malanga to isi lo pi fale le ia tu no mama manu tele le fiafi manu ia foi fai vam tu te tato to sta pa i lo le ia i le vai a so ia le lei mutalo ia fa maruru tu foi sio mato i tu malo pe ia fina le o te do lava ia e manino lava ia taratu o le atu nu ia ono to fina lava foi to ina ia male to wala to ia fata yo ia ale ngo lava sio i masani o faleata ia te do moni de lei da vale le afta leina mutalo ia e desime ia ngai pe duma me sidi do mai fa tuanga ia tanto no foi wa toina ma watu le ia le teksa pa penana fa mo ia o toi mo fu o man fa mo ele fa ina tato fra ele vai asu mutalo ai fa fo ia so foi muta vanu minute o te ai nei le tu lai valu sini au setalia tato pokalame na matiti sel malosi pe ona talai mai talai nga ia mutalo mo le toi la fa taitele lava ile mamado le atunu o e olo fia e langolango tato pokalame nei ia ma langolango fo'i le tatou titi sal malosi ia manatua fo'i o lautulu i o le paleni o nai ainga i Samoa i telefoni a titi sal e ala le 2 tālanga i lunga o lau fo'i nā langolango mai tatou porkalame Maota Samoa vi ingo le ATUA e pei ona ngā pati ai fo'i fitalenga i amutalo tatou te whiangai i asa taitasi ia mo le atua i fo'i la le whaaftaitele ma le whaamalo mo o tau lava o e o loo tului paleni o nei ainga i Samoa e ala titi sar whaftai fo'i i tau langolango mai ia ai whamalulu fo'i pe a whai ele i maua lava se laki ia aua le finau le se le iloa ai e le mua umangi wa a whai mei e ia kala lau ngā listo e ina ia alpese le mo le tuai ia whaanga mo le fitalenga ia mutano ma le ainga li ai mai se o paanga lava le titi sar malosi
Se fuluma le tolu minute wa te ai nei le tūlai walu I sini au se tālia. Le Viiga le atua soifua na langiina le au whaipese. A sofitu konferenisi I nei mea andruetia ma lo lava. Whaftai fo I tātou insinia mo Viiga le atua nei a fiafi. Se mea mata ngōwhie. Pe a tātou iai whaatasi. I le langi ma le aso mata ngōwhie lea fora mai o tātou wali I whaola. Ia wa umauna ia tāpena ina le nofuanga mola na whanau. Pea au o mai le aso atali ia pe ia le upa ia toto disapia atu ia tātou tustala ia atanoa ia ai. Mana ia pe a maua wawe mai fo ila le fionga tātou tustala. Tātou whaalonga fo I tala mai Samoa ia ma. Tātou weba la ititi e fo I lungo o tātou telefoni. A o tātou wala leo. Tātou tau maa vai ai fo I lea ia e atuai mai fo. Ia no winga na an tātou whaalongolongo ai tātou talafo ia ma. Tātou tau maa vai atuai fo ia. Os whapenga e la usu. Ia kaunga e lofa le la usu e aru ka vale oi petesa ia wafu ia le papastui po le fionga fo te taisidi. Ia e tau fo ina o te lofoi. Ei vo mai nguti le o tato tustala. E o manga anu mai nguti le. O le fa ma vai mai ia final te sidi. Fa ma vai mai e poi sono fono. Ale no la ingul la ti male. Mala uso e le fiona le tata no tesa. Ia e simbo ia. Tau fina no fangia ia o fa penala ma me mamau foi me sa wai I me de ia petesa. Tau fina tu le pinsini fina le e mo le manos. Te masalo ale vini mai to e vini le ia. Ele ia se mamau petesa ma le mea o le ele ofisa tutto nore. O le fionga ia atata no. No winga la wai winki le ia e kuka. Se so ia ke le manga ven mengi manga kon mak vasenga se uso pa mon mon. Ai mele what time 5 me foi stu singa. No, e ke fa pengal mak vasenga. E alofa le la uso ia atanoa. E tal ton. Ia wa matonia foi tele te mi pe telefon wa le fata taritato. Wa foi me umta pena ina le fionga ia atanoa te sa. Ia tato unu sai. Paule me finale ai nu. O le tato tananga nena whene ma Tuilaepa. Wa vai e tuilunga. Onon me o le tangata finale e whaadi maia lato finangalo le manuia. O la lau ke kaukala ui. O ke leilo inga. Whaman morko le fual waaroa. Oso le waaroa whaman morko. O kikilok so. Whawhekai la vai. Le lau oso kroidunga. Ia o la kurua kopere o nunga le waaroa. Ia whamarulua tu tato vasenga. Ia lau umana ave ima ia tato sui ia nunga le waaroa. Ia James tunga ngā whasi. O umana tau nunga le waaroa. Ia se timu. Ia tuliana tu vai fale. Ia o la tau ia lewa umana ave uma le waaroa. Le lau unga lua nei po finale. Te ole leia to skaki le leia. Ia mauki ngoa le nei. Logo safa whaai konga le waaroa. Langal nengei. Langa leo te tau tala le whaina whai le te metas. Le pia whamarurua tua in matou vasenga. Ia mise fo ia matou autostusi. Langa leo attack mai ia oke rei loa. Me ngau ke roero whapopo. Inga ke vai o kwa pala wala mitangata ia. Wala la vai ke aka ia mako. Ka ngange ro pala wala me ia. E kaunga whia lofa. Ioe. E vai lofa wala mako vasenga. Lea. E kai pepe ia se fam. O lo vai fai mei ia le afo. Ia le fai pele fo ia. Ngangana mai. Ia afa ia la o lana ia ngangana. E la halka ko mea amwhai, o ngā pau ale mea wo i le ata mai o lana ngangana. A mo fai o le mele te mai atu le whanga o le mani e to tele. O le o tali mai le sunga te teisi le Tuilaepa I mea na sau noa I la auti. E te tau la fuena ono sai. E wha pena e whetali ai. Ioe. E le wha pena o le tali mai le sunga I a la auli. Ia ona tole fifie le pe atali atu Tuilaepa I tūlanga o lo watu I fasiti.
Ia o tātou te tāo leanga, e le pei o tō, o le o vato na mata vasenga, ia whate te inga o nei meo te peit nungo le a. Ia e peo tū la whono ne, ia pe wa nga ia fina le faia tala le fa alo alo. Ia apira mena ia i morto si le fia, o temi nei, e mana o ato le foi tau tala me sao. Ia a faila to te loe to te sao. Le mo mana lu i me tu le e pa o tau. Le ava ngod fal famasino. Wa o matala le famile, le ava ngod fal famasino. E le au ngala tato bevesi fua. Ma na ia tutu mai tanu tato tutu na, ia tonu fui au nga. A langa tato ves, e sa no metu le e pa au isi da ia suia. E wa fai meni tala le fa alo alo, e sunga ia tu le e pa. A la e fiu tu le e pa lu i mai. A fai pe la o oila le te le fifia ia tu le e pa. E alo le lu i to ina. E kere lu ia le Maota Viiga. Ia e le mo sofu su anga ni. E maua o i Samoa. I Samoa, ta tala lor sa. E o tō male ia ta tala lor sa. Tō wono le Samoa e lu i le fionga te sili atu le epa. Poi ave whamasingonga mua. A whea le lu ina. Le ala ua vai atua sa usi o uso. Ka ua ke oi atanoa te sa. E umaronga awa kuku i kule epa awa kulo ma atanoa. Whapeo ke re ka ua oi. Ki ka ua nge oi na atanoa te sa. Ia vai na lu vai mai la uso. Ia le mana ia na tonu lava atanoa. Na tonu awa iai, ai tutu le titi lai tua lau me poeta. Ia lawa vai atu. Na fai mai neo lai nti pe te saa lawa vai atu le tonu lau fisa tau seki mai lana. Ia, malo le on sai. Malo lava atata noa te saa o ma ai te fo te leo lau ngā nuenga. Watu i o, ta pena o pe te sai. Tau whaatu le vido. Ia whaatai ke le i o le amanoa le sa ta sa whaafonga i fo le marua le atu nuu i saunoanga fo e ta isidi ai motu mai loa i an me sili lava whaafta i motu mai toe asta mai mea i sa o i er kala le kamal mako nguu fo i wo vivi i atu fo i le au le leo o lana whaanaua ia awa nganga oso mai fami naska mai piko sainga ai kai pe o sainga le e sainga mai e tan ia toia osta ma me ala ai uma lo mal pokala me male fionga le tai si ia fa tai nan toi ma wale si awala fa uma ma lon nga lue la fionga le atanoa fa talo fa tu fo ile nei fo itu la le fiafi ma lo le on sai ma lo tau tu atu no ia malo fo tau ata nei aso pa i o le atua la fionga le ata no te sa ia o te toi pataro patu nei foi vai ngole tia pa tai le uto mo le sia tato so tai nga ia ile mai ai foi o le pataro noanga male te sivi ia e na foi te le ana ka upuna sama watu ia wa manino ai foi le malu le tato o ia ile tulanga sai ya tulanga sai ko ia le pon samo sa ola ia le suma ya tu le pa le piet nei le tulanga ko le o tua inga pa mutalanga le ana pa ia le sa no ia ile suma tu le pa le piet nei ia o le ai no ko le pe wa pesino ko io la do ao de bella ile o de bella ia o le apoio le lato paeng ia mai ia tu mo tala sa te avea ia le la pita ia ne la le o me ese la tu mo fenga malo ia le o atu i kalo foi na mo me o le to foi le to i ni me foi le fa tu pu mai ia le foi na ton mala ta tu te ton mo e te le fa le ton le sa ia tu o inga le ile sumo ya tule fama male vanu pa ile HRPP mai mau ya ta wai pe ana pai umile no ngor pa mau ya mo ma ni le ya nei me pa nga pa rota ya nei me pa to sin ya le la te loa tu la vai ile ai ko ile matenga wo ye nei ile tulang le tulai mai o vai pa nei ia
o elea ia se mea foi le e a foi elemo e umi le moni e umi le meta le a dico le sonna le na i le sa no e tu le pa ile pe finei o le sonna foi le na mo la to mo le vai nga ho le ia o le ai o lo o lea lo matai tuina te mile nei le te leo le o le apoio le o le pale tonu lea nei ia al peita ia nela ia wa pleisa nga wa masale puai wa masale puai ia e power me ia o le in wa ia ma so ilu ia ma nga ilu o so fuanga po yo ta ilu ai o se le sona tele hoina ia mole mo purki o le sona telefona mo purki ya awa ta tu te tala noa io mo purki ke lo ni me mo ya aleo lo tu langa le we ya awal me o si pa no anga le na ile tu langa na ya ta tu ta si ho ile ia mo se o onga mo ta to mai ile apo ile ile tulai mai o itu a inga a mata pa penei ya e wila vai ia tu ia wa o te ana te ka to anga lo iluma ia mata to wadu lo e vai po la me o a o ia ta to penga palo ia pe e tulai e pe ia le penga malo le al van pa il pa to ile to Samoa ia pe ono to e su ia po ile landscape po ile lo tano noa se po ke inga pe amai a po ir penga palo ta titi le ole a po il tato o tunu pe ona ia po ile pa imole le vai a po le wa mata no le po ma do sunga no ja ma lole sa noi la ofionga le ata no te sa me sili malta ua fa tai le ali ma ua pea le ma lo si la ofionga fa ta no i fo ia tato tala noanga ma le ofionga te sili ia ana le ai fo ila ofionga i se manu ele ai se tato tala noanga wai mo ele mfaina so ta sa o atu tato ofisa nei na ia ai fa tai le atua lo ma ua pea la ofionga le malosi ia e vi ai le ali la na fa soa malona tamau ainga ia ai o le fa no longo fo i ma le fai tau i lunga pe ngata fa ilangi ia la ufionga la ufionga ata no te sa ia va pe fo fa funga mai le malo le tunu ia ato no le na tato to te le lava le malo le tunu fa no ile tu langa wali ali mai to la langa mai o mea wa leva na fale la wasi pe ai se ale mea na le la langa mai ai na time au to la langa mai fo i nei time ia sa oila u sa noanga le se fi to fi fa no mo ia mea ia le ala o tari fo i tu le pa tu sa fo i ma mea wala langa mai ia o te tonu ia family e wa langa tawana lua i tu ole o se fa mtala ile fa pe ole a usu isi ai le tali isi ka wanga usu mtali ia ai ia le ali ile pa wale talo ia tarsia ia finangalo malo Samoa ma fainga palo talava ia tua ia ile tato filinga ma tato fa upunga ia mes foi manuia la hotel o tato watunu ia sa wa na ia to so te sa foi manta upu pe ona tala no mai foi le fionga i tai sit ma nei ale sa no mai ata noa ainu ia le o te li potina o ia ata noa fa pe le da toi mai ata no pukala e sa ainu san ti pe tesa ia le vai atu nei ia le vai te ngana mai lava oi le te leo ngal venga la o uso lo fai morda tu no ia me la le toi fa fo ia tu au fa matalanga ia fa mai ai foi wo inu se ti ia le atu stala ia le fa tali no ai le la usam de tu stala sela mai ia fa penato fa te sieto ole merane tato tanno ai ane la atanoa na ofisili atu le epa le mele na ofisili mai foi nisi ia tau i lunga ofisili mai foi no fa pe mai o taite siti
Ia le lana o whamamanga ia tu ia whina le ia inu le winga le mea mafua ia na manatu Maota o Samoa winga le atua. Ia o le whina le taito lea ia la whapena o na whaia le Maota o winga. A ver whaftai i nei tai siri ia Tuilaepa whamatana umana me uma. A te watusi me se tasi o tātou sui. Tole fua. Le ala umanino atu mafuanga wa ta uaia Tuilaepa. Por tau pokalame fo le Maota o Samoa winga le atua. O le tai siri. Ai fa fe la pa le mia ia fe me. Ia langa mo va vena sau ia le fiona tete sili lunga. Ai no fieta le mani no le maro le tunu. O le pa le mia le fams no. E de fa pe e de si le fia o matangata. E ma fu no o la vaanga le paula nei. O le fams no. O le polo inga le fams no. Ia le la ma fu no e se tete sili. Ia la mani no la. Lala le ere mo se teimu te tali atu ai le sunga ia la ka aruna. Ia pia ni mena le ta fimatu o le pale mia na tō fia le whamsinonga. Le wai inesi o tātua atu no. E pia o le whamanga na. Ai nawa e whanonga me lawa o whaikakala ku numa maru le tunu. Kāru wani kau sala whai mai ai whai wai ngusi ki o lo usoi o. A re kia ai re whaku le ai. Le ai whai asinga mamau i o mero i ai atanoa. E do i ofisa le ia pia. O lai oi finale pasi mai I tuanga e tua efu, e ratu nai le awala, e loa fio ai le fionga le atat norte sa. Ia, a maro lava soi fua manuia finale atat noa, per tu langa na. Ia, maro, o tai ko le nei ko ia fia ki wa tatu lo lua fisilo pa. I le nei ko I tu le fia fil mai ai po yo o le mai ai po yo le inai tu la won vai tu le sa ta to ma putai ma patasi foi ma le sumaya Tuilaepa I le tulanga la le o le sa ma fiso tai foi ma le sumaya te tesi le finei no o le patala no ona pasalo le o le afia o le sosafa ai ule nei o le maftanga le vano pa pai le HRPP wa le lava sa ngia ia ko ia pio sa mai aloa ia le by election ia ona pata ako le apoio le camp le HRPP le lava na pai mai ai ia i te mi foi le pai nga paro te ia perila ia le mai lava le te mi le nei o lo pata o te ia per lava ia o le tulanga la na sai ai foi le tulanga la na sai ia o le lai o te lamon ia o te masalo le fia budi le nei o le la sa pamaia sa pamaile le apo ia le suma le ia Tuilaepa apo masalo mo le anga inga I lumo le tato mafanga ile apo ia prefer sa sa se mato e tala no le vai aso I se patu ngana po ni la papena ona patu dai ai pe ona ole nganga au tu la vale ia ole paina mau pe le ava no po ile ai mau pe le ava no po ile ai ia po so tai ia po e ai se pam talanga mai le vaenga mai le tua Tuilaepa ma lana vaenga pa pai ia o anga I pe luma I nei o sanga wa tātou te leiso. Te leale suinga iai ta pape nei mai ai le penga pa no tala tiki leo da o tu il pa I mo le vai aso. Te lea mo scenarios o le o no o ia kumile nei. Ia penga tāna pa I se pamtalanga po se manatu. Ia ona o le vaenga hoi le o I lua le tātou pula le mea lea o iai il penga pārota le titi ma le unga le ai ia ai petai an I o tūlanga le nā le sa pia mawai se tala noa o no longu inga umaloa ia le tātou penga pārota e peiona iai ia le penga pārota le titi o lona winga ia o le iai losa swinga I le tātou por kalame I afiafi o asusa wa pe o le mana ia por te mile nei
na mai arone tarano ia ko pai sau rush mo mai ma to le pati ia o le ala to mai o le te sau o ia o so pai la uti ia au sau o vai ku le kiwi o le sau no mai ia ko ia Tuilaepa o le lo pai ile la tarano nga le temile nei le sa ka o ko ilana sau no nga ko i ma o lua talan ia le ala o temile nei o lo tau tala o lo sa no Tuilaepa ile o lo sa no fo ia Tuilaepa fo ile le tulanga le tulanga o le tulanga fo ile o le mata upu ia sa tala no ai nei le tivitas le i mata upu le sa tala no ai nei le fia ia Pia turangan na tanoa pia turangan na le na mato whanongonongo tuai. Ia pia le la mua tato fasiri o pia la le mua tato fasiri ndia ia mata upu ia. Aile i o tu lunga le vaanga au tu pia na masani ai fu indale ia ele faina. A tonu wa le amatua fa ato toa mai nei le interview le fionga te siri e Tuilaepa. Ia turanga pia tato fa so ai tanoa. Le tulanga silinanda ta ua le whanongonongo atu ia whaftai foi. Whai atu ale malosi mai o toi ina. Ta whai atu ina le ana u whai atu ina oke ngia au ainu ur vai aso le pramo pu i opsiti. Ia te whamai toi ina. O mkwa ke le o longa malosi. Ia au te lofer tulanga pio na sau noa o le ale amaua mai sisi a tato avanua. Si tato to e fono fo ia lau fionga le atata noa ma le fionga fo ia te si le Tuilaepa. Ia na toi mo mai le se tonu ia au te iloa lava e le whale tonu a pe ona iai ia se mahe al whainga parota ai nu ia wa o le ai pe whaingo fie ia ona o le whaile na tau maftanga fo ilea ia le ai sau nea ne sau noa mai ne ata noa o le aso le ne e ta ape ai ta ape ai maftanga no winga e se taimi to e tana noa ai fo ile ta isili ia whapea fo i ma ata noa i le taimi e te tau mo tātou ai a te auia a le mawalawa fo i se ama noa sto ina i ne fo i ne nātai ia ane siri mal tā ua le wa umana sau noanga a whasa uni atu fo i whainga pālota maulawa le mea ia o le mawale ama noa e tali atu ai fo i tua inga ia e tua ia mai fo i ele la fo i tu e le langa mai fo i la uli mea ua uma ona tutupu ia le mawale ama noa e tali atu ai Tuilaepa e tau laman tātou whaalongo uma i tali e lua e ngata la maua i tātou wala leo ia la fo i sau TV tasi ia ai mai se fo i lātou lava ia tau whainga le whai mai fo i lātou waha ia i tū laua le HRPP ia ai tatune le se meo ia a whai fo i wa le whainga tā ona maua se avanoa ma te sili na fo i taimi ia le se meo ai te iloa lava ia tuatua ai le tātou tustala o ia na te whaafisota ia lea tūlanga lau fionga a to le foa ia te iloa ua motusia atu fo i le maftanga ma atanoa ia pe tau ona whaonga telefoni tātal noa ai fo i ma fonga mai ai fo ia tātou talfo ia on tātou malolo ai fo i le mo neipo a te loa ole a tās tātou pese ia ona tātou sauni ai fo i le whaonga i talfo mai Samoa Yesu, ilawa mi olele.
le au fai pese matangofie ia maviiga le atua na saunia le au fai pese a sofitu mai fastotai pe ona o tausilasila ma mai moa mai ai ina ua toe 11 minute ona tale o le itulā e iva isini au se talia ia o lea foʻi ua motusia le tatou telefoni ma atanoa ia te tatou fesootaʻiga ma atanoa pe fai ona faaaogā mai le telefoni pe au faafofoga mai atanoa ia faaletonu mai ia tatou taneti a lē taumafai atu foʻi le telefoni e lē tali mai pe faina faaogā loa le telefoni e faa umai foʻi tatou mafutaga lenei foʻi asa o lau fioga le atatanoa le tesā telefoni te loa le ala bili le numela nomo fina le ia le tali mai loa ia te loa la tatou o tatou talafou se ona saʻi mea inu faamolimoli ia malo lava le ona saʻi le malo le atunuu malo foʻi ai latou uma lava oe o loo tusitusi mai faafetai lava le tusitusi mai faafetai foʻi le faasoa faatamālii titilo atu ailuga i tusitusiga ma tulaga ia ona saʻi foʻi ma ua lava foʻi le ona saʻi le foʻi vaega foʻi i faaupufai a le fast faapena foʻi le vaega faaupufai a le tautua o ia le HRPP ia ma ua pea le ona saʻi ma faasoa faatamālii i luga o le tatou i tulau ia e maua ai le fiafia ma tatou taunuu ai foʻi se taunuuga lelei ia aia iā foʻi le tagata i le fia faafofoga ia i saunoaga mai i le afioga le taʻitaʻisili ia i suga iā tuilaepa ia mana iā lo susua atu foʻoe ia le mea tasaʻoloto ai ia e ua le faatigaina fua lou mafaufau ma ulagona ma tupu ai foʻi lou agasala e ala i upu e tautala mai fiafia lava le tatou pokalame lelei fiafi ma le afioga le taʻitaʻisili mana ia tele foʻi ana saunoaga tomua sai foʻi mafioga a le atua ia viia le atua talenia uma lava le taʻitaʻitaʻi i tuelua alu le faaleagaga e malamalama ia asau foʻi i le itu tautamao-aiga ua le tausiga o se tatou malo faapelepele tele foʻi lona tamao-aiga ma lona tamai sai foʻi mai ia fuafuaga uma ia o loo faatalia pea le sootaʻi mai o le tatou tusitala a tolefoa ma tule avanoa e laulau mai ai foʻi ia tou au tusitusi ma avatu ia o loo faama e uma loa tatou talafou tatou malōlō foʻi mo lenei po ua leva foʻi na ele mea faigofia foʻi tautala i luga le ea lau fioga le tapau faasina ia lelei faafetai lava ae tatele o tele latu vae i le tauloaina foi le matavaga ua tele ia lenei pou paua le mea ia la ua uma na o lau atu se tasi o vaega o le matou sega pio le mele le tusi ma lesi tagata ia te aʻua tagata ina ia Lisa Perth Williams faamai le tuafine lea o le inoa le tatou pokalame o le maota o viiga o le atua ia taulele o malona faamatalaga i le feupe tatou te loko leaga ia lauli ma fiame ia ae o le inoa le tatou pokalame ia peila le e taʻu mai e te aʻufina le pe e foliga mai o le faasea mai pe fina le o le talanoa nai i le suga ia lauli mo le silafia Lisa Perth Williams tulau o taʻua lau suafa e lē faapena le taaloga le tatou ia le temi nei o lē tatou te faalogologo i vaega faaupufai tatou te lē o talanoa foi nei ni aiga poniā e lē mai ni aʻu aiga ma niou tulaga faapena e fai e le mea le tatou talanoa ai o le tatou pokalame o le maota Samoa viiga o le atua uma na faamalama atu e tai viiga o le atua e lē faatagā nisi a pese ni viiga o sesi a tatou vaavaai nei lai faiga pati nei ia e tā mai a pese faalaulagi fanā taimi o faigalotu le fui o tovaai foi le HRPP ua tā mai latou pese lotu te mefele latou koko Samoa o le agaga maualuga o le pokalame nei o mea e maua le viiga o le atua talitonu na le manatu mo oe le tufine ua faamalulua atu lava e lo le agaga ona o le tatou pokalame o le tatou talanoa i le ʻaufai polokiki a silasila le isa pe a talanoa mai ia le fioga i le taʻitaʻisili atu le epa e talanoa mai le tusipaia e talanoa mai faamanatu mai ia tele o mea le silafia atu le epa e le noa le polokiki e lelei e le tamā lea
e tala noa maritu spa ia tātou loa aia o ina i tātou a whaila o e tangata e lea o ina te lea alu le levo na ia ina mai mawhortei me te whanongolongo e whai atu le epi me whanongolongo whuna langa e le ngata fesili e le Maota Samoa Viiga le tua e ave le sunga a le tu e tolewa noa e sau noa me tu le e partasi ne te tai wa malanga e atu nui whafu i me sau le lotu le tātou te pina le tātou whaamanuia i te tono o Samoa nungo winga la mo tangata fia e atu le e tangata fia o ina e le ngata e le pokalame le takta afualo le por professor Afualo Felestonai e maua mai e nei le so na tātou i le malamalama por kiki a whape e te ainga i a fia me malauri i a fia ngana marie e ainga mata to i a fia me malauri li esisi e masaule lata atu matopitanga i a lauli ma fia me nei lo oe me le fia ngana marie o le taalonga le tato te whaia o taalonga le por kiki o le Maota Samoa Viiga le atua lea wa allocate le vanoa mo le sunga ia tai sili atu le epa e tele atu mea o ngā tau tale tu le epa i do mea lo tau tale i sunga ia lauli ma whaalo latu lisa e malama le leia e tatala tō whātu le epa ma mao lava e i whātu stusa le ia le sila fia le tama le au tātou whaano longo i tau tala mai tu spaia a tau tala tu le epa tu spaia malama me mo tangata poto tangata su tangata e vatu tō whaanga o a me le tu whamai lauli lungo le ia tātou na le paua na laulo pepelo laulo ngoi laulo le lo se mea wa pu lo tino e li mo sa mea ngai na mea esa la tau te lo lafa te lo mele le foi sa no to le pol melana au to te tala no man Maota Samoa Viiga le mena au tau tala tu no lo fatu le to vai e le fa pe o tana no atu Maota Samoa Viiga e mau e se tupe posia e tala no at e fia la Maota Samoa Viiga le tua e tala no i me a fai foi e umal fainga palo ta tu dai me foi le HRPP e batu foi al fa tuanga e le ai da e tu se no o le Maota Samoa Viiga le tua e tala fa pena e le pe si pokalami e to tongi pe o foi pokalami fa e le ai e le fa pena le Maota Samoa Viiga le tua me la lea Lisa Perth ia Finale Williams ia maisi o tātou i tusi mai awan mai mawaro temi wa e te le te teima whaiana e whai tātou le fua e le te taia i te to le fua na paule mea airo le to le fua ave o le waalua a watu i oito te miti fui mistangata parawa vale le matou lawa vale ia matou peia ia o tau o tapo ai le fasta po ai whale le fautua tau taitai fautua le leito taitai pei fui o le HRPP la foi fautua la to tai o le foi fai tala pokalame i sui umale te pi lungo le Maota Samoa Viiga le to tau na a wona yo foto lo vale i pokalame o le fai le upu a to le fo i tangata mai fi Maota Samoa Viiga le to me le alisa ai le fia a wole mai mau folo te mi te mai fo o langona le a le fatu ton ava pe te lo e sa o me ia fe mai ia ia na o si le fia le fa mo no tano fa mai tu le epa wa leva no lu ia mai e le ia masis ia pero talana ai no e finale vetu tu ino ke ngai me le de malamama le ia ma se me fina fa pe wa fa le Maota Samoa Viiga le ta to wo lu le fia ai le fia i lunga pokalame le Maota Samoa Viiga le tu wa tu leva no ia Dr. Afualo tu leva no le fia ngai te silia tu le epa ia le na to te lo le ia a tau tala tu lo te le o ia vai mai mo tem mena le a le tau il Maota Viiga ia to po ai ele te fa longo mai le tau ia na vai lo me tau na fai vai di si me e mo vai o de fia ia so tu leva mal fa te ma lo te tonua o to titia mai ita no le vai le so tai mai ata noa ia mai a foi le tato pokalame mo ne fia ai na o mana tua le ia le a foi ia le si foi ia o le si foi fa fini wa lu la le fa fini o kolosi e foi ile mea la ia pia ia le kufunga fa fa ia ai o so mai lo malavila le ainga le tala io le mea lo o so kulo fa fini ia han fai eva ia kwa va fingi o ile ai la lo mai ala vila ai ngai le io bo ke ia le apia o tu funga vai mai ro va han
e ke fiwa e whai ka o ke rei ka whai ai nu. Ia, ko mau. Ia, le mini atu. Ia. O le wai tala noa i whawhawhine. Ia, sa o le lei dawa. Ai vai. O te reo whai atu o se te kaifau ia li sope William se lewa mene le ai. O le te whai atu. O le watu whau tuanga wha tuanganga i tuawhine. E malia foi oi e apa pe lava na leo pe tu telefone malia fina ngalo ia la tele apo krame mana ia ivi inga ala uli mafia me na aru le vi ida uli fia me na o i vi ele me tono le tua ia le se mama la matalani e tatu vo manam ai na telefone o topo krame me to te fi ai le ai o fui to ti ai me foto ia le ia tau lava le Maota Samoa vi inga le tua ia o mea o manta pena pe ia no fai atu pe se lotu uma ia le ni pe se lotu ni se kale si o pe se lotu uma lava le lalo le baba ainga le Maota Samoa vinga le tua pe o mena le tele ni mana mai tato ia ati so tato ia fa mai a inga se le ai fa mole a tato o a inga ia tato ti a inga uma lava alfa tuanga ia o le lava ia nei suia ia o te anu na ne tele moe molenga runga taia te le te ai de e matua tu e de valua ia matua e mani fiti a won to em fain to e mai dunga pe tu en me fina le a maola la futa un me fina le si di piano no e se maola tu mon sa tu do lava a te do le to se fu minute anu to e tam fai tu telefoni pe tani mai telefoni atanoa ia fai lo ele ia la fa mo fota to pokalame mo ne fiafi wa lewa o ma tato pokalame mani tato titisal ia foi na tala le tofa ia o lea ua ua mai foi mal tato titisal malos ia paulea o to ia tato talafou ia ele e fonga ina mai foi le fionga le atanoa al tesa tato mai ai foi le mo nei foi fiafi to tam fai atu telefoni foi le telefoni pe tali mai atanoa ia ai le ai wa no bit ia fa mai se uso ia afalino maro no sai telefo o que le por ale me o mai tato pokalame pe ale fi ia ai maro le sa le dei da vai sunga ia afa e le isi me fina le o tato fa ia tutto che mai fa longo tato pokalame ia al petu langana nu ia fa tata dele si le fiat telefo se me ai e le ata Tuilaepa se sa no mai Tuilaepa e o matanga tai fa longo po le ia lai tal no mai ai na o le o e feita fa longo na o le me lift out ia wa mala me ia sa no mai Tuilaepa wa le to italia ina lava e tai Tuilaepa o le la wa fa pe mai sui fa pe o ke le ropo e po ka o umale fa pe e lo tole anga ia la u lim fia me ia ai morsi la fia ia o wa ia e le fia mai mawina la valo lo to e le ai stangata o la ne la lang ia o le ale me o le a ele ai fualo wa o loto o mo meo e se ai tatou lipa e ai tatou vai e ai tatou folinga na faia mata tau malava ile atua ile fa pianga ese atua nga faia la uli mfia me ese le atua na faia ia tato mis foi mato nei Maota Samoa vi ingo le atua se o le atua e tasi na faia tato ia a fai on tu langa inisi mea fo hio fa lupe ina ia ka ilo fo inga pe kusa mai fo mai ele ise ele fai umure si e konga ole me ama ima wai fu le loto ia na fa ele ia tu inga tangata ia ke wai ia mo ulangona ile fia mai mawina loto o te fia ele ai fu stangata o fia ai e mawale me ai o te ai po le hala ver ko inga me ai mau o fia nga o se me e maua o mame li fa be o ba foi nga aso no ve me ir kala pe se foi o aso makiva nga ia ale me ai le
Ia la sa tangi ai lima mati wala tau e le whapea. Ia pe tūlanga na, ia wa tau lia ina whautuanga tātou senga. Mātou senga leo tusi me tau, ia unu saito le fua. Ia awale ma ia fua le pola mo tutua. Ia leo tali ina, ai pe o le lei ala mana malama fui o se mea. O le tūlanga fui whaunonga whine le teitai sili atu le epa. Ia. A whapea to te loa whine le, ia into wole e tusi mai to tusinga o whine mea teitai sili. Ma mai ni evete le whamaungi ai, whapea nā fui la uri, o e mai na mai la ia lea. Paulana me le etu nele etu langa le. O ta whanongo atu fo ia ina ui le whanongo atu. Nangona le fia. Le manatu whina le iai o i o lo whamasino i le nganga pa ia le atua. Le alawua tari fo i sunga i atu le epa i meo tua inga i ena whaitono al palimene. Ia le manino i al tali atu le epa. Nā te rilo ina o le whau uma nei tangata. Ia te ia. Ia lawa e moe e sa ale po whina le. O la aua na whawhau. E toi tau ai alea na whawhau. E lawa tato wawa aina iai le mewa tupu. Ia lewa toi tau ai ia. Ia lewa toi sau nei toi ngana mai. Alana nai loa lama le mena tupu. Ia lewa sau notu le epa o te lilo ina melea. Whau ia tau whai lo whai o ngana auri. Ia leana prova le tala le pena o whai atu. Leana sau noa lama la auri te milia na mawela na ova. Taru ai nei ia le whainga pārota. Samoa, lau e whiunga le whanwhitalai la o walu. O whamawai, eisea, a wai a whamawai. O le moro sea wanoa e whātua le lafu e whaasala oi. Pe whātua i fole lafu, e whapena fole mea na whai ia whamuina liunga. Ia ina tu atu do lea wanoa, whamawai manum whamuina liunga. Lea ina masisi mea, lea len sau no leutu le o te leilo ina. Ale mena na whau, le au toi sau lava toi ngana mai ai. Ale mea silim tā ua to le fua wau, man tātou whaalongolongo tai sidi. Mea silim tā ua, e mua lava le fasila auna e avenga tā i lo fofonga. Iena e alua i lea e fasila au o fofonga o le stangata. Maana ia lava le tūlanga na i lo le tusi mai i o le lima. Ana fo i tele fa le tonu la fo i e lona ia fo tangata ia ai uile o te tonu fo ia o le tato maftanga ngana mo nei po fa malulu atu fo ia ona ua le ai fo ina tato telefon ia ona o lunga lava so ta inga ia le fo i tam fai lava e vili atu fo il telefoni ia awale talia fo i le tato telefoni ia le lo la ngona ia ua o le aso lua le si aso ia atonu o la tato whaalongo e fo i lea inisi fo i o telefon mai le fionga ia atanoa ai o tatonu to le fua pisa me to si saunua ia la wha umatato po kaname ia whaftai lava ainu ia ia lava le nganga mawalunga lava ia whamarua tu lava ia se o whaftai atu fo i matu maftanga whentaa fo i matu wā nufu ai ia matu maftanga nei o tusi mai wapean whaatasi mai tato po kaname ia e mone to le nganga fifia ma le nganga whaftai i le ta ololo ta ele lo fatu i tato maftanga ia whamalo whai au tau le onsai e me si fo i to whamalo mai fo i matou whai mai a to le fua awalan ma ia whapena fo i to le fua e watu fo i tatou ia tatou pokalame whai lava le lei tatou ono sai fo i oso matu whawhine e fo i teimeto e mai lunga tatou pokalame ono lato wita lava i porkiki la ave ma mea la te iwa whaina toi ma tato pokalame tato mafuta mai lava to vio tofa ia manuia lava po whaftai mo whamunianga so vale whalava au whaftai tele whaatasi mai a whalino whaftai tele solomona ma alo lava solomona toi fula e foi da solua pe avole avanoa ia SL po S ai ia ele fai mai ia ele ai la po ai la po wa onga ia tau sala le matanga nga matu senga ia fa pena foi ia fa maoni a kape po a kape ia malo lava fa tai fatasi mai ia o finale o nisi o tato fai la mio tonu fa tai lava fai la mio tonu ia tu la fale di ile o tato po kalame nang fifia nang faftaya in uma telefon futialo faftaya fa perfole fiunga le no te sa Paula Banks faftaya fatas mai Paula ya leuso ya savilio faftaya lava ya te leuso
Ia te manatu lava ia o sa velio se tangata tamai, o se tangata whina i lua, la ero e leia sa velio, o pota lama moto Viiga. I leo main tangata whapena, le alawe tala no sa velio, i luna aia tau maona mafofonga, ia paula tangata inen whina vesi al tatu pokalame. Wana e a tala no aia ta noa lunga poit, e le fua tele wo sa velio mo tatu maftanga. Ia whapena, e vea sa velio man uso mutu whawhine, e whai mawhate ta inga ne fui mea fowe, se a se whate te ia sisi pokalame, ro fua tatu pokalame, ia miti Edwards whaftai lava, whaftai mo whamonianga, ia te oe, ia whapea fo ia mau salafa, whaftai lava, whaftai fo le whatasi mai, ia mau salafa, ia awal pole tele leu, tali al whautuanga, awal ia fo le pole motu tua, tina taiana, ia maro lava, ia o tina taiana whaftai tele whi komeni mānei to whatala tina, ia la ka rona, whaftai lava la ka, ia leua, pe tolu eo fisili ena, a vai te le meien o tau talai ma trota i male whiunga te sili a Tuilaepa. Ia, whaso solo turu i lunga tato nisi o misi le Paula Banks na wai iai. Ia tato au whasoa na nipo, to telen ma to au whasoa. Ia, tatonu ia o le tato pokalame na mo ne yaso i le whafonga mai Samoa. Whai fo i wai e se upu wa le tautamali ia i lau whafonga mai. Ia, whale ia le whale o le atua, lau whina ngalo e maa ngalo aile, por kalame le Maota Samoa, Viiga o le atua, manuia tele whai ngā malolonga nei po, manuia fo i neva yaso atoa, i tapua inga mātua i lawa ma Maota, whio tiu te mawhai vai whia ngai ele malo le atunu, ia me se fo i nei whanau, whai o rato suenga, nei whanau wa o onga, i whamanuia tele le atua mo o tau, tato to e wheroa i tato pokalame le i tūlai lima i tae au i la so lua ia e monei taimi whaaso i fua ia Samoa lo watunu pele mai le Maota Samoa Viiga o le atua. What's up?